Aleluya. Gloria na e poder, poder i poder, poder ku ta e poder di Dios. Aleluya. Danki Señor, si Señor. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Danki Tata, oh Dios. Aleluya. Y mi Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Danki Tata, oh Dios di gloria. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Permite aki, Señor. Oh Dios. Danki Tata, oh Dios, p'e 16 di januari ki 2026. Tata djabièrnè, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa e siman ki kompleto, Señor, oh Dios, tabata bendishoná. Danki, oh Dios, bo boluntat ta tremendo, aleluya. Gloria na Dios i Tata e mente ki. Un mente tremendo. Un mente tremendo, un mente glorioso. Un mente, Señor, oh Dios, kaminda, Señor, oh Dios, nos tur, komo bo yunan, Señor, ta bini huntu. Tata, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber na bo trono di gloria. Pasobra bo ta e Dios di poder. Bo ta e Dios, Tata, oh Tata, tur lokualnan, Señor, oh Dios. Tur lokualnan, oh Dios, danki, Señor, oh Dios, lokualnan ku bo a hasi. Lokualnan ku bo ta hasiendo, Tata, i lokualnan, oh Dios, Tata. Tata, ku tin ku ser, ku tin ku ta ser den perfekshon ainda, Señor, oh Dios. Pero, Tata, e mente ki, e mente ki, Señor, oh Dios, poderoso bo ta. Oh Dios di gloria, Tata. Oh Dios, e 16 di januari ki, Tata. E 16 di januari ki ta bendishoná, Señor, oh Dios. E 16 di januari ki, oh Dios, kaminda nos tur a kis pa bo, Señor, oh Dios. Pa na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, i bini huntu den bo presensia. Bini huntu den bo presensia, Señor, oh Dios, kaminda ta bo ta nos pan di kada dia. Abo ta tur kos, Señor, oh Dios, di gloria, aleluya. Danki, Señor, oh Dios, pa nos kada un. Kada un su kas. O Tata, nos bida, nos kas, nos yunan, nos nietonan, Señor, o Dios. Tata, tur nos ser kerinan, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, e meinte aki. Bo poner, bo poder ta grandi, bo poder ta glorioso, bo poder ta tremendo, Señor, o Dios di gloria, aleluya, meinte aki, Señor, o Dios. Bendishoná bo pueblo. Un purifikashon kompleto, Tata, nos ta pidi bo promé kos, Señor, pordon. Nos ta pidi bo pordon, Señor, o Dios, pa tur lokualnan, Señor, o Dios, Tata, ku nos no por a dil kuné den momentonan den nos anochinan di kalaboso, Señor, o Dios. Kaminda, Señor, o Dios, Tata, bo a presentá bo mes. Kaminda nos a sinti nos débil, Señor, o Dios. Pero bo a presentá bo mes, Señor, o Dios, Tata, ta ministrá na nos. Bo a presentá bo mes, ministrá na nos, Señor, o Dios, Tata, ku nos por a komprendé i sa ku bo ta huntu ku nos. O Dios di gloria, aleluya, Señor, o Dios, e mainta aki, Señor, o Dios. E 16 dia di januari, Señor, o Dios, e aña nobo aki. Djabièrnè, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Tata, o Dios, danki pa henter e siman, o Dios, bo tabata ku nos. Bo tabata den nos kas, bo tabata den nos bida kompleto, den bida di nos yunan, den bida di nos nietonan, nos tur nos ser kerinan, Tata. Pasobra, Tata, bo a siña nos di bin bo dilanti, bo a siña nos di ta huntu den bo presensia, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Bo a siña nos, Señor, o Dios, di bin engrandesé bo nòmber, Señor, o Dios, pa bo por ministrá, pa bo por toka i papia, Señor, o Dios, den tur momentonan, den tur aspektonan, den tur kosnan di nos bida. O Dios di gloria, pasobra nos bida ta di bo. Tur kos, o Dios, ta di bo entrega total ku nos a hasi na bo, Señor, o Dios di gloria, e mainta aki. Un meinta tremendo, un meinta glorioso, un meinta, Señor, oh Dios, kaminda bo Spiritu Santu, oh Dios, a posishoná kaba. Un meinta, Señor, oh Dios, kaminda pas a reina kaba. Un meinta, Señor, oh Dios, kaminda atmósfera den nos kas a kambia kaba. Nos por ta riba nos kama, nos por ta riba nos den nos sala, den kushina, unda ku ta, no tur kaminda nos nan no rodia, pero Dios, e presensia di bo Tata tuma posishon kaba. E atmósfera a kambia kaba. O Dios di gloria, danki, o Dios, ku bo a posishoná bo mes, ku bo a posishoná bo mes den nos kas, den nos bida i ta tambe dor di nos, den bida di tur nos yunan, nos ser kerí, o Dios, nos kasá, o Dios, Tata, tur ku ta pertenesé huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, nos ke porta kaminda evangelio ta ministrando yega na nan den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, e mente ki ta un mente poderoso, un mente glorioso, un mente, Señor, o Dios, kaminda nos tur ku ta bo yunan a bini huntu. Tata, manera bo ta ta para skibí den Beibel, Señor, o Dios, Tata, bo ta bisa kaminda dos òf tres ta reuní bai bo nòmber, einan bo Spiritu Santu ta. Gloria na Dios, Señor, o Dios, bendishoná ta kada un di bosan, rumannan, ku a lanta den mente ki guiá dor e Spiritu Santu i a bini huntu. Huntu tin poder. Den unidat tin poder. O Dios di gloria, laga bo e orashonnan ke tur, o Dios, ku ser elevá na bo. Tata, tur, o Dios, tur petishonnan ser kontestá. O Tata, nan kontestá, ser kontestá kaba. Tanki, o Dios, ku tabata e Dios Todopoderoso, ku tabata e Dios glorioso, ku tabata e Dios, o Dios, tur lokual ku bo kuminsá nunka un por keda mitar, pasobra bo ta e Alfa, Omega. Aleluya! Gloria na Dios! E meinta ki, e meinta ki nos tur, o Dios, Tata, huntu den bo presensia. Huntu Tata engrandeciendo bo nomber, huntu, o Dios, dina bo tur honor y gloria, Señor, o Dios, pasobra e poder ta grandi, e poder ta glorioso, e poder ta di bo, o Dios, bendiciona ta, o Dios, bendiciona ta Clovis Balorian, gloria na Dios, yo gochi. Konta ku bo bendishoná bo ta Clovis Balorian den meinta aki. Danki Señor o Dios pa bida Clovis Balorian den meinta aki. O bo kisa mi ta sakudí na momento aki Dordrecht tambe. Dordrecht ta sakudí, Crispijn ta sakudí, o Dios, Terrenburg ta sakudí pasobra Clovis Balorian bo tambe dici bo tambe ta huntu ku nos den presensia aki. Bendishoná bo ta Clovis mente ku e palabra di Dios ka yega na bo i toka bo. I guiá dor e Spiritu Santu i bo a bini ku tur bo rumannan den e presensia di Dios pa engrandesé Dios su nòmber den nòmber di Cristo Hesus. Danki pa Clovis su yunan. Danki, o Dios, pa su bida. Danki pa su kas. Danki, o Dios, p'e dia djawe, o Dios, unda ke ta, Señor, o Dios, ei un toke spesial den su kas pa bo boluntat por kontinuá, o Dios, diariamente den su bida en e nòmber di Yeshua Mashiach. E meinta ki Clovis bo tin un dia bendishoná. Bendishoná ta Clovis Bariliano, su kas i su serkerinan tur. E dia awe permiti Dios ministrá den bo bida Clovis. Aleluya Tata nos ta bin ku Eugène Jansen. Gloria na Dios Tata Eugène Jansen den e meinta ki ta huntu ku nos Tata engrandesendo bo nòmber. Dje seis di seis di januari o Dios di gloria djabièrnè 2026 Eugène sa E ta bini huntu ku nos dilanti e trono, pasobra o Dios ta guia e Spiritu Santu. E Spiritu Santu e lo obedesé na dje i ta huntu ku nos, Tata, pasobra e sa e wikènt aki ta bendishoná, e wikènt aki ta glorioso, e wikènt aki ta kos grandi ta bai sosodé den nòmber di Yeshua Masiya. E mainta ki, o Dios di gloria, Tata Santu, aleluya. Eugène huntu ku nos rumannan bo a menshoná e nòmber di Eugène Jansen dilanti e trono di Dios. Tata, tanki, o Dios, pabia di Eugène. Tanki, Tata, pa Eugène Jansen den mente ki, Tata, o Dios, ka somete su mes i bini huntu ku nos. Tanki pa su yunan. Danki pa, o Dios, Monica Rodriguez, su kasá. Danki pa nan bida matrimonial. Danki, o Dios, mañana ta un dia bendishoná, o Dios, ku su kasá ta kumpli año. Gloria na Dios, Tata. Danki, o Dios. Eugène komo un soldado, o Dios, bendishoná bo ta, Eugène, mente aki. Sabiduria, sabiduria, konosementu nobo, nobo, fresku, fresku di Dios. Den bo trabou bo ta bendishoná ken ku bin papia ku bo ta risibí bendishon i i palabra di sabiduria i konosementu. Gloria na Dios, Tata Santu, danki, o Dios, p'e kaminata, o Dios, di Eugène, Tata, ta pa yega mas serka di bo, pasobra ta guia, ta guia di e Spiritu Santu ku ta e poder di abo. Gloria na Dios, Tata, e kantela, o Dios, ku ta manifestá dor di Eugène ta tremendo. Homem ta bendishoná pa bo Eugène Jansen, bo famianan tur, famia Jansen kompleto, o Dios di Brievengat den Rotterdam kompleto ta bendishoná na Boneiru. Tremendo, pasobra Shen tabata e porta, tabata e porta kaminda di evangelio, ta drenta tur di dje, basha tur yugo desigual abou, basha tur forte abou. O Tata santemente ku Shen bo ta bendishoná di Rotterdam, aleluya, Rotterdam West, nos ta sali bai Heerlen serka Steven, Steven, gloria na Dios Tata, e palabra di Dios ta yega den den direkshon te na Heerlen ei abou, Tata, nos tur un pelotòn kompleto será na unu, un Spiritu Santu limpi limpi puro, Den un akuerdo, den un unidat, un akuerdo nos tur, oh Dios, na herden, serka Steven Ansano, Amerika, oh Dios di gloria, aleluya. Gloria na Dios Tate, mente kitado, oh Dios di gloria, bo Spiritu Santu ku a guia Steven, pa ta huntu ku su ruman, oh Dios, den e presensia di bo, kaminda ta bo ta ministra, kaminda ta bo ta manifestá den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, Tata ministra, ministra den mente aki, Ministra, o Dios, pa Steven Cordero mas haci, pa Steven sa, o Dios, cu tabata Dios poderoso, cu tabata Dios Alfa y Omega, Tata Santo, e mainta ki Steven nan sana, o Dios, hunto cu nos ruman den unidad, un acuerdo, pan grita na Dios, Tata, tanki, o Dios, pa bida di Steven Ansano. Famia America completo, famia Claver, tur, o Dios, cu tin cu, tur dia tin cu dobla den famia Cecilia, nan ora nan mira bo, Steven, kico Dios haci den bo bida. Gloria na Dios Tata mainta ki Steven djeseis di januari 2026 djabièrnè un siman triata e romba tremendo yen yen bendishona Steven e mainta ki o Dios di gloria Tata danki o Dios nos tur ta menshona nomber di Steven danki Tata o Dios pa Steven Ansano su bida danki pa bida su yunan su bida su kasá Señor o Dios Tata, oh Dios, su rumannan, su familianan, tur den Heerlen, den Rotterdam, oh Dios, na Kòrsou kompletu. Bendishoná bo ta, Steven, e mente ku e palabra di Dios ka yega un kaminda manda el nun por yega i transformá bo. Bendishoná bo ta, e mente ku sabiduria i konosementu, oh Dios, ku un siman kompletu. Bendishoná tira trai lomba. Danki, oh Dios, Tata, dja sa wikènt aki ta un wikènt tremendo, un toke speshal lo bo haña di Dios, pasobra perseveransia ta perseveransia su frutanan ta e gloria, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, divinamente ki, oh Dios, su yunan ku su nietu, su yunan ku su kasá tur lo tin éksito i prosperidat. Bendishoná ta divinamente ki, Señor, oh Dios, den den herla no sakudí, Steven, hunta ku bo yega ken ku mira bo no ta mira, oh Dios, e presensia di Dios ku bo ta karga. Un dia bendishoná pa un weekend bendishoná pa bo, Steven, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Nos ta bin ku nos ta bin ku nos ruman, oh Dios di gloria. Aleluya. Danki Señor. Danki Tata, oh Dios, Tata, aleluya, Tata, oh Dios. Litiana bo tei. Gloria na Dios, Tata, Litiana mente ki echa pierna aki. Echa pierna 16 di januari 2026, oh Dios. Litiana sa, oh Dios, henter e siman e tin ku yama Dios danki. E tin ku yama Dios danki pa lokual ku Dios a hasi. Henter e siman ki Dios ta hasiendo i Dios lo bai hasi den weekend aki, aleluya. Gloria na Dios, Lidiana Sabino, oh Dios, e mainta aki hunto ku tur bo rumannan, oh Dios, pa bo pan di kada dia, e pra, e, e, e palabra di Dios ku a guia bo den mainta ku ku tu spiritu mes en, en, entrega total, aleluya, gloria na Dios, Tata Lidiana mainta aki, un mainta, oh Dios, bendiciona, oh Dios, Tata, hunto ku nos rumannan, ban menciona nos ruman stima Lidiana Sabina, dilanti e trono di Dios den un akuerdo, Tata, danki, oh Dios, pa bida Lidiana Sabina. Danki pa su yunan, su nietunan, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, su ministerio, su trabou, su kas, oh Dios, unda ki yega den tráfiko, angelnan ta sentá den outo ku ne kampana rònt dje. Danki pa protekshon spiritual. Danki, oh Dios, pa tur lokual ku ta sosodé den su bida ta ta intervenshon divino tin dirèkt ku bo, Señor, oh Dios, un komunion íntimo. Kada un bes ta bisa aleluya pa kontest'é, bo sa ki ta pas'é. Aleluya, gloria na Dios, e palabra di Dios ka yega den bida lidiana. Transformá tu kos, o Dios. Danki, o Dios, pa ta bendishoná e ta. Unda ke yega ta bendishoná. Danki, o Dios, p'e guia spiritual den dia djawe. Danki, o Dios, e wikènt aki ta un toke speshal p'e. Danki, o Dios, bo boluntat kompleto. Aleluya, Tata, un dirigishon, un direkshon, o Dios, n'e propósito ku bo tin p'e. Un direkshon, Señor, o Dios, kaminda el a konosé e potenshal di abo den dje kaba. E sa ke ta karga e gloria. E sa, Señor, o Dios, e direkshon ke ta kana. Pero Tata duna e sabiduria i konosementu mas forsa, Señor, o Dios, pa bo yega un kaminda, Señor, o Dios, p'e sa, o Dios, aki aki bo ta e danki p'e komunion íntimo ku bo tin, ke tin ku bo tur mainta, ke ta pinga djabièrnè ki, o Dios, yama bo danki p'e. den un Shabbat Shalom, i pa un weekend bendishoná i den un siman, o Dios, limpi limpi anto puro. Tata, danki, o Dios, pa tur yugo desigual, tur palabra, tur red, tur kos, o Dios, ku ta bini nos direkshon a ser kondená i bai tera seku. Litiana, un dia bendishoná pa bo kas i bo yunan lo tin éksito i prosperidat den tur aspekto di bo bida. Awe, wikènt aki, bendishoná bo ta. Aleluya! Gloria na Dios Tata, nos rumannan tur, o Dios Tata, pa shuaini. Danki Señor, o Dios, pa bida shuaini, o Dios, Trappenberg den mente ki ta den Zoetermeer kaminda bo ta i e palabra di Dios nos tur huntu spiritual e orashonnan ki ta un profundidat tremendo. Gloria na Dios Tata, e relashon intimo ku shuaini Trappenberg a kuminsá, o Dios, huntu ku nos tur den unidat den unidat un akuerdo, Señor, o Dios, pa bo gloria. Pa bo palabra, o Dios, ministra, o Dios, kaminda man den tu boyega, profundidat den su bida, Señor, o Dios, pa su yunan tur, su yunan tur ku su nietnan tur ku ta rònt dje, i un toke speshal den e wikènt aki. Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios, Tata, pa di, pa, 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 pa Shuhain di Trappenberg, o Dios, di mainta ki ta huntu ku nos, ban grita na Dios den unidat, un akuerdo, Tata. Danki, Señor, o Dios, pa Shuhain di Trappenberg. Danki, Tata, o Dios, Shuhain di Trappenberg, di mainta ki ta ta engrandesendo bo nòmber. Ta bo tur honor i gloria. Pasobra e palabra, Señor, o Dios, ta fuerte. E palabra, o Dios, ta si abo. Danki, o Dios, pa su yunan. Danki, o Dios, pa su nietonan. Danki, Tata, o Dios, abo ta Dios, lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat. Danki, o Dios, pa e palabra ku a bira bibu dor di dje, o Dios, i ministrá den su kas, den tur ser kerino, o Dios, Tata, o Tata Santu, e lus ku a resplandesé riba su bida, e kaminda ku e ta kana, o Dios, pa yega mas serka di bo, e propósito den su bida, pasobra, Tata, bo tambe el bala ke tambe konosé e potenshal di abo ku ta biba den dje, den e nòmber di Kristu Hesus, e wikènt aki. Yama Dios danki riba djabièrnè ki su aini. Pasobra henter e siman, o Dios, pa perseverá den orashon tur mainta, guiá dor e Spiritu Santo, ta yama Dios danki lokual nan kel a hasi ku ta spiritual, bo no niega se kaminda, anto dor di perseveransia bo ta yama Dios danki tambe, o Dios, ku lokual nan kel a hasi, ke ta ke ta hasiendo, ku ke ta hasi, anto ke lo bai hasi, pasobra e wikènt aki ta tremendo, e wikènt aki ta glorioso, lo bo yega un kaminda, kaminda, o Dios, pa Dios lo bo yega. Tempu bo yega nan den e nomber di Cristo Jesus, Shuaini Trappenberg, ban grita rumannan, Danki Tata pa bida Shuaini, danki pa bida Wesley, danki pa bida su yunan tur, danki pa su nietu Señor, danki pa su kas, danki pa su ministerio, danki pa yamada, oh Dios, danki oh Dios pa tur kos ta bo boluntad den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria ministra, ministra na mente ki ta bida Shuaini Señor, oh Dios, sabiduria y conocimiento, lokualnan ke no a komprende ainda Señor, oh Dios, tabata Dios. Tabata Dios ku pasa tur kos. Ta danki o Dios. Danki o Dios pa e ministerio. Danki o Dios pa bo palabra. Danki o Dios pa tur kos di den e nomber di Yeshua Masih o Dios e mainta aki. Su wine di Trappenberg o Dios lo ta kubrí ku sanger kompleto. Algu nobo lo sosodé den nomber di Yeshua. Ministrá Señor o Dios. Ministrá den mainta aki den mi di su wine o Dios pa su wine konosé bo mas djaserka. Ministrá o Dios pa nos tur por mira o Dios kon bon kon bon yu poder. E Dios tin den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Un dia bendiciona pa bo Showaini. Bo yunan ta bendiciona cu sabiduria y conocimento. Y e weekend aki lo bo drenta bendiciona cu algo nobo lo sosode cu bo, aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Bendiciona. Aleluya. Danki Tato Dios pa nos suman Rentolo Sench, aleluya, me inta aki. Bendiciona ta Rentolo Sench tambe me inta aki Tata ka bini huntu cu nos Señor o Dios, engrandeciendo bo nomber. Na bo tur honor y gloria. Bo poder Señor o Dios, ka bo Tata bo e poder cu ta di bo. E poder Señor o Dios caminda hende por yega eynan bo yega do ministra den bida Rentolo Sench, aleluya. Gloria na Dios Señor. Gloria na Dios, e palabra ta tremendo, anto bendiciona Tata Santo, danki o Dios, Glenda Lucenche, hunto cu tur ruman di ministerio, mi ta bendiciona den unidad un acuerdo y oracion, caminda bo palabra bira bibo, to poder poderoso, den e nomber di Cristo Jesus, e mainta aki Tata, ministra, ministra den mi di Randolph cu mas conocemento, sabiduria, Señor o Dios, pa nos tur, den unidad, laga nos grita na Dios, Tata, danki. Danki Señor, danki Tata, oh Dios pa bida di Randolfo mente aki. Tata ministra den bida di Randolfo, yunan sus nietnan, oh Dios, Tata sabiduria y conocemento. Tata, oh Dios, unda cu nan yega, oh Dios, na e berdad lo ministra dor di nan, dor di cu Tata, oh dor cu Randolfo tur mente den e presencia, e presencia di Dios den un acuerdo, Tata, oh Dios di gloria, famia Prudencia, famia Stanista, oh Dios, famia Senchi, tur lo ta bendiciona den Enschede. Enschede lo ta cambia le mal tur caminda cu nan lo ta den e nomber di Yeshua e mainta aki. Do menta bendishoná. Un menta ku e palabra di Dios, oh Dios ta bibu den nòmber di Yeshua Masih, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Señor. Danki Tata, oh Dios, pa den mainta ki, oh Dios, Randolph Sánchez tambe kubrí kompleto ku e presioso sanger ku ta e sanger di e Mesias, aleluya. Gloria na Dios, Tata, bendishoná bo ta Randolph e mainta ki komo saserdote atalaya, oh Dios, pro. Ministrando, oh Dios, riba YouTube ku tur nos rumannan. Danki, oh Dios, p'e enkurashamentu i sabiduria di, oh Tata, di palabra kosnan divino ku ta di Dios den su bida tur di dje den na e pueblo. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, bendishoná bo ta. Aleluya! Danki, Tata, oh Dios, pa Mila Pers. Bendishoná ta Mila Pers den e integridat huntu ku nos Tata. Mila, bendishoná bo ta aleluya. Gloria na Dios Tata. Mila Pers huntu ku nos Tata kaminda bo palabra ta bibu, kaminda bo palabra ta ministrá, kaminda algu nobo a sosodé. Bendishoná ta Mila Pers ku ser guiá dor e Spiritu Santu. Rut Mila bini huntu ku nos pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria pasobra e poder ta di Dios, e poder ta di una, e gloria tambe ta di Dios. Anto Rut Mila bin pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria. Huntu ku tur rumannan ku ta nos den unidat un akuerdo ta tabata engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria. Tata Santu, danki, o Dios, pa bini Rutmila Pers. Nos tur den unidat yama Dios danki pa Rutmila Pers den nos orashon pa nos ser bendishoná. Manera e Beibel ta bisa orashon pa bo prohimo pa ta bendishoná. Menshoná e nòmber di Rutmila Pers den bo orashon. Haleluya! Tata, danki pa su yu. Danki pa su situashon ku ta den dje, o Dios, ku ta ku ta, o Dios, ku ta bo gloria. Danki, o Dios, Tata, pa bo Spiritu Santu ku ta gui'é. Danki pa forsa i sabiduria, o Dios, unda ke yega ta bendishoná. Danki, o Dios, pa e sanashon ku a tuma lugá. Bendishoná e ta, Señor, o Dios. E sanger ku a ser deramá na seri Kalvario a yega na su, a yega na e teritorio kaminda ta i marka e teritorio i purifik'é kompleto. Aleluya! Un dia wikènt bendishoná pa bo humildemente ki aleluya. Gloria na Dios. Nos ta bin ku Giovanni Valentina. Giovanni, aleluya. Nos sali Dordrecht, seker otro mil nos bai den Hoogvliet, seker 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 Giovanni Valentina, Giovanni, gloria na Dios Tata mi ainda aki, un ta tremendo, un ta bendiciona, un ta caminda, oh Dios, Giovanni Valentina donde cu nos Tata mi engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria, engrandecendo bo nomber, Tata, oh Dios, pasobra bo ta Dios di poder, Bo ta Dios di gloria. Bo ta Dios locual cu bo cuminsa ñun cu bo cumpli keda na mitad. Den e nomber di Yeshua Mashiach Giovanni Valentin e mente ki ta raba su pan di cada dia hunto cu nos den bo presencia den unidad un acuerdo sa cu tin poder e sa oh Dios eynan bo ta ministra. Danki oh Dios ki e experiencia ke e locual ke experiencia caba di tur mente oh Dios di gloria su cas den Ovlit nobo nobo limpia anto santo anto purifica oh Dios. Danki pa sabiduria conocemento tur cu ta divino cu ta bin den su bida i tata ka kuminsá transformá su bida. Danki, o Dios, pa e yugo desigualnan tur ku a keda leu ku a ser kondená dor di e palabranan ku a ser ministrá turmenta dor di nos den su bida. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, Tata ku den vision. Giovanni Valentin tina, Señor Jesus, mas sabiduria, mas konosementu, o Dios, ku lo ser ministrá den su bida en nòmber di Yeshua Mashiach. Mi hinta ki tu mi hinta bendishoná. Mi ta bendishoná bo den kada un stap ku bo dal, Giovanni, den e den e wikènt ki ta pa yega mas serka di Dios. Tene duru, aleluya, Tata nos ta bin ku Kenneth Mackay, gloria na Dios, Kenneth, bo t'ei? Aleluya, Kenneth Mackay, Dordrecht, aleluya. Kenneth Mackay, Dordrecht, a subi, a subi un, un ruman ku mi konosé awey, Clovis Balo, Clovis Balorian, ta di Dordrecht ta, Crispijn. Un konosí di boka sa mi di mi ta bendishoná ta aleluya por fin el a subi ta wak tur por fin pasobra Dios ta yama tur hende trabou ta kuminsá pa bebou Kenneth den Dordrecht nan ta kuminsá birando hopi bendishoná bo ta Kenneth Mackay mente ke aleluya. Gloria na Dios, Kenneth Mackay, hunto cu nos tur meinta como sacerdote riba Facebook, Señor, oh Dios, sosteniendo oracionnan, sosteniendo tur ruman, oh Dios, pasobra sa e trabou di Dios den su bida como un evangelist. E sa, oh Dios, e potencial di abo caba den su bida, cu e luz a resplandece pa e proposito cu bo tin, cu bo tin p'e. Ta p'esey, oh Dios, un temes ta lanta di tu meinta, pero ta bo Spiritu Santo ta lanta di tu meinta pa ta hunto cu nos, Señor, oh Dios, pa engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria. Gloria na Dios Tata santemente ki Tata, oh Dios, e poder di abo, e bendicion di abo, e trabou di abo den su bida, oh Dios, ka guia, oh Dios, pa ta hunto cu nos, hunto cu nos den bo presencia, aleluya, gloria na Dios Tata. Bendishoná ta Kenneth Macayo, Dios di gloria me inta ki djabièrnè aki, 16 di yanüari 2026, aleluya. Pa o Tata yama bo danki, o Dios, pa tur lokual ku bo a hasi den siman aki, anto ku bo ta hasiendo i ku bo lo bai hasi den wikènt ku siman nobo ku ta binti. Shabat shalom, Kenneth, pasobra djasabra ku tin djasabra bendishoná. Ta firme anto den presensia di Dios, hasiendo trabou di Dios pa bo mira e gloria mas serka den bo bida, aleluya. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria. Ya no ta bakaya mente ki huntu ku nos Tata pa su pan di kada dia huntu ku su ruman rumannan pan den an un akuerdo grita na Dios Tata thank you Dios pa bini Kenneth Mackay thank you Dios pa Kenneth Mackay su yunan su nietonan su kas oh Dios su bo e boluntat di abo den su bida e kaminata di Dios e yamada di Dios E yamada di Dios, Dios como evangelist. Danki, oh Dios, cada hende ke combersa cu ne riba caya, oh Dios, Tata, tur dia tin cu dobla tur lenga, tin cu confesa ta con bon Dios ta. Pasobra ora nan mira ki Dios ta den kende su bida, nan tur ke dicidi, nan tur tambe ke converti pasobra ta Jesus. Caminda Jesus a yega, nada no keda mescos. No, Jesus ta biba den bo. Unda cu bo yega, algo nobo tin cu sosode, algo otro tin cu sosode, atmosfera tin cu cambia kende den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios, pa mente ki e poder di bo ku ta glorioso. Danki, oh Dios, lokual ku bo kuminsá nunka bo keda mitá den e nòmber di Yeshua mei, Yeshua Mashiach, Dios e mente ki tu mente bendishoná, un mente kende ku bo lo risibí hopi sabiduria, konosementu, e kompashon ku e miserikòrdia, tur mente ta nobo nobo. Dios su sabiduria i konosementunan, oh Dios, lo sa revelá mas profundidat su palabra den bo bida i e misterio di evangelio. Lo ta bo yabi, oh Dios, unda ku bo yega nan tin ku mira e palabra di Dios kiko el hasi den bo bida. Den nomber di Cristo Jesus, Kenneth, un menta bendiciona, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e menta ki tu menta tremendo, un menta glorioso, un menta grande, anto bendiciona, Tata, thank you, oh Dios, pa Nathaniel Tilman. Nathaniel, bo t'ey? Aleluya. Bendishoná, o Dios, Tata, nos a li Dordrecht, nos ta bai den Vlaardingen serka na Dios Nathaniel. Nathaniel Tilman, o Dios, bendishoná bo ta Nathaniel e mente ki huntu ku nos den unidat un akuerdo, risibiendo e poder di Dios den mente ki den den unidat. Danki, Señor, o Dios, ku bo Spiritu Santu ka gui'é, guia Nathaniel pa ta huntu ku nos den mente ki, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria. Bendishoná ta Nathaniel Tilman e mente ki, Tata, Ku ku Tata ku a ser guiá dor di bo Spiritu Santu ku a bini huntu ku nos, Tata. O Tata, pasobra e sa, e sa, o Dios, e trabou grandi di bo, Dios, a kuminsá den su bida, i Tata nunka por keda na mitá. Den e nòmber di Cristo Hesus, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Nathaniel Tilman. Danki, o Dios, pa bida su mama, su tata, bida su rumannan, su trabou, su kas i kaminda ta keda den den Vlaardingen hende ta bendishoná. Danki, o Dios, kada hende ku papia kuné, o Dios, lo risibí un bendishon. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu ku ta guia, o Dios, Tata, bendishoná Nathaniel Tilman ta e palabra di bo ka bira bibu, o Dios, e sa, o Dios, su milager ta na kaminda. Danki, o Dios, pa e sanger ka ser kubrí den su bida, o Dios, Tata, ka yega un kaminda mand'e pa yega i pa risibí kosnan nobo. Bendishoná bo ta Nathaniel Tilman kada un be ku bo grita yes o algu tin ku sostené un bida i Nathaniel ta ken ta felis ken ta felis den Cristo Nathaniel laga nos sa aleluya gloria na Dios tata bendishoná bo ta Nathaniel e meinta ki dje seis di januari djabièrnè 2026 e palabra di Dios e un kaminda nunka ño no por yega pa ministrá den bo bida aleluya gloria na Dios bendishoná bo ta Nathaniel aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Bendiciona bo ta Nathaniel e mente ki tu mente di poder, un mente di gloria, un mente caminda pa la palabra di Dios ta bibo anto tremendo, aleluya. Ministra, Señor, oh Dios. Ministra den nos tur su bida, aleluya. Danki, Señor. Danki pa nos kada un ku a bai nos trabou, nos kada un, oh Dios, ku ta den orashon, nos kada un ku ta den e presensia di Dios den momentu di aleluya, gloria na Dios, si Señor. Aleluya, gloria na Dios. Ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá den mente ki, Señor, oh Dios, kaminda manda e numpo yega, oh Dios, awe abo si ta yega. Tata, pasobra Tata, nos, nos ta perseverá, nos ta bini tur tormenta huntu, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria. Danki, Señor. Danki pa kada famia di nos, Señor, o Dios, ku ta den ki situashon ku nan situashonnan difísil. O Dios Tata, ku nan ta riba kaya, ku nan no tin kas, o Dios, ku nan, o Dios Tata, o Tata, ku nan ta di virtual huntu ku nan lo ta den buitenland, o Dios, aki na Hulanda, Tata, laga bo palabra, laga bo palabra, o bo orashonnan di den mente ki yega, o Dios, i kambia tur kos den e nòmber di Cristo Jesus, aleluya. Gloria na Dios, Tata, ministrá, Señor. Ministrá den mente aki, Señor, o Dios, pasobra bo ta tremendo. Bo ta un Dios tremendo. Aleluya, rumannan, bo sa ni bo san zeta, dale ke zeta, e zeta di hisop. E oló di hisop. Aleluya. E oló di hisop. Gloria na Dios, ke orashon, ke poder, ke gloria, aleluya. Danki Señor, oh Dios, aleluya, e poder di bo ta grandi, Señor. Ministrá den mente aki, Señor, oh Dios. Ministrá den mente aki, Señor, oh Dios, pasobra bo poder ta grandi. Oh, sí, Señor, oh Dios, laga nos dal un grito di goso, manera Nathaniel ta bisa, un grito di goso den e presencia di Dios, aleluya. Pasobra tur locual cu Dios a cuminsa, oh Dios, ta bo, Señor, oh Dios. Tata danki oh Dios Tata nos yama bo danki oh Dios pa tur oh Dios tur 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 situacion tur momentonan dificil cu ka bin busca modo di penetra den e sistema di internet den e sistema oh Dios di ministra den sistema di tur cos cu nos ta den e studio aki den e nomber di Cristo Jesus tur a ser mara ben mente ki Señor oh Dios bo oracionnan tur e oracionnan tur cu ser eleva na abo Señor oh Dios yega Señor oh Dios Tata pasobra Nada nada desigual no por bin stroba nos den mente ki Tata. Nos ta bini, nos ta mara kada kos ku kada kos robes ku ke bini, o dilanti, o Dios, dilanti e trono di dilanti den momento ki pa stroba nos. O Dios, nos ta bin ku Job Steba. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, ku Job Steba tambe bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nomber. Na futuro honor i gloria, Señor, o Dios, bendishoná ta Job Steba den mente ki, Tata, o Dios. Job Steba, Señor, o Dios, ka ser guiá dor di bo Spiritu Santu, ku a bini huntu ku nos, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra e poder ta grandi, e poder ta glorioso. Danki, Señor, o Dios, pa Job Steba, Señor, o Dios, Tata, e famia Steba kompletu, e famia Steba kompletu, o Dios. Job tabata e porta, e porta pa evangelio, o Dios, drenta dor di bo i bai ministrá, bai ministrá, Señor, o Dios, den tur e famia Steba. Dentro di famia Estebanan, oh Dios, di piscadera weg completo den nomber di Cristo Jesus. Esunnan cu ta biba aki riba tambe den Vlaardingen, den den Delft, den den Rotterdam, den Den Haag, den Rotterdam, tur caminda cu nan por ta den e nomber di Cristo Jesus. E mainta aki, Señor, oh Dios, e mainta aki nos ta yama Bo danki, oh Dios, cu Job Steba guiado dor e Spiritu Santo a bini hunto cu nos tambe pa su pan di cada dia cu ta Bo presencia, pasobra Job Steba compronde Ora e bin mainta yama Dios danki p'e dia, p'e lus, pa tur kos. Dios, Spiritu di Dios ta bai su dilanti, guia su dia p'e, i e lo tin un dia bendishoná den mainta ki Señor, o Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, o Dios, pa Job den mainta ki. Rumannan, ban menshoná Job Steba, Job Steba, Job Steba dilanti e trono di Dios. Danki Tata, o Dios, di un akuer, danki Tata pa bida di Job. Danki Tata, o Dios, pa bida di Job, su yunan, su ser kerinan. Danki pa bida di Tien. Danki, o Dios, pa tur Estebannan, Luson. Aleluya. O Tata, danki, o Dios, pa bida di Enchi. O Tata, danki pa tur Estebannan. Aleluya. Den nomber di Cristo Jesus. Gloria na Dios, Tata, e mainta aki. E mainta aki, Señor, o Dios, Tata, danki, o Dios, pa bo guia spiritual den bida di Job. Danki, o Dios, pa tur lokual ku Job a hasi awe ta bo boluntat. Danki pa forsa i bida i salú, o Dios. Danki, o Dios, Tata, pa profundidat, profundidad di bo palabra ku lo ser revelá den su bida. Danki, o Dios, pa e kaminda ku Job ta kana, tu kaminda bendishoná. Bendishoná bo ta, Job, e mainta aki, e mainta aki, Tata, o Dios di gloria. Piscadera Weg ta bendishoná, Charo ta bendishoná, Mundu Nobo ta bendishoná, Seri Pietermaai ta bendishoná, Koral Spek ta bendishoná, tur stad, Marchena, Otra banda ta bendishoná, Veres ta bendishoná, o Dios, tur bario na Kòrsou ta bendishoná, Charo ta bendishoná, den nòmber di Kristu Hesus, e mainta aki, e mainta aki, aleluya, Job Steba, tremendo bo ta. Bendishoná bo ta pasobra bo yunan, bo ta un voorbeeld pa bo yunan. Bendishoná bo ta den bo trabou, ken ku papia ku bo lo risibí un palabra nobo, un palabra di enkurashamentu, un palabra di sabiduria, pasobra lokual ku bo ta risibí den mente ki den unidat un akuerdo ta un ta un poder tremendo pa bo dia ta bendishoná. Un wikènt bendishoná pa bo Job den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Danki Señor. Danki o Dios pa nos ruman nos ruman tin un ruman mas ke bini kinawi nos tin ruman Job anto nos tin aleluya lembe wak nos tin kina Job tin ruman mas ke bini Job bendishoná bo ta Kenneth Hoy Kenneth Hoy no lembe ta Kenneth Hoy mi mira un aleluya bo wak Job Steba Kenneth Makaya tambe tin un ruman mas. Aleluya. Steven Lanzano. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios, pa tur nos rumannan. Sherman Hoy. Gloria na Dios, e nomber. Sherman Hoy. Gloria na Dios, Tata. Danki, oh Dios. Danki pa den mainta ki Sherman Hoy tambe huntu ku nos, engrandeciendo bo nomber. Na bo tur honor i gloria, pasobra Sherman tambe huntu ku nos, Señor, e sa. Sherman tambe sa e poder di Dios ku tin aumenta. Sherman tambe a komprondé, Señor, o Dios, e palabra di Dios ku ta ministrá, o Dios, dor di nos, dor di nos tur yega te kaminda, kaminda mante nun por yega den su bida, anto pa tin un komunion íntimo ku bo, Señor. Danki, o Dios, pa kada orashon ku ser elevá den mente ki Tata Sherman hoy huntu ku nos, ku a bini pa su pan di kada dia, pa Sherman hoy a komprondé. Ora bo kuminsá bo dia ku Dios, yama Dios danki p'e lus, danki p'e dia, Dios, Spiritu di Dios lo bai bo dilanti, guia bo dia pa bo Sherman. Sabiduria i konosementu divino nan ta tata. Danki Señor o Dios p'e konosementu ku bo duna Sherman den mente ki bendishoná ta. Rumannan bendishoná ta ban yama bendishon yama danki pa bini Sherman hoy. Danki Tata o Dios pa bini Sherman hoy den mainta aki. Danki Señor o Dios ku Sherman hoy tambe pa su ser kerinan. Danki pa su trabou, danki pa su kas, danki pa e poder di bo ku ta ministrando den mainta aki. Den bida di Sherman i algun kaminda manda yendo por yega den e nomber di Cristo Jesus o Dios. Poderá i ministrá den mainta aki. Danki Señor o Dios e palabra di bo ku ta biba o Dios den mainta aki. Den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios Tata bo poder ta grandi. Bendishoná ta Sherman Hoy den mainta aki Tata o Dios ku risibí kosnan nobo, sabidurianan nobo, kosnan tremendo den nomber di Cristo Jesus Sherman. Bendishoná bo ta e mainta aki ku e palabra di Dios kai algun kaminda man den tu por yega i transformá tur kos. Danki pa Spiritu Santu ku ta den bo kas na bo trabou unda ku bo ta awoki e atmosfera ta di Dios. Papia ku Dios pa Dios tende bo tem hangel ta subi ba, hangel ta subi ba un atmosfera tremendo. Papia na Dios, papia ku Dios lokual no ku niun no por tende. Abo ku Dios yo, Dios ke tende tur kos. Sali fei bo boka Sherman. Permiti Dios ministra den bo bida mente ki bendishoná bo ta Sherman mente ki den e nomber di Cristo Jesus nos ta bin ku nos ruman. Emelina Mercera, aleluya! Gloria na Dios, Emelina, Emelina, Emelina Mercera, aleluya! Gloria na Dios, Tata, danki pa Emelina Mercera. E mente ki tambe Emelina Mercera komprondé i sa kon importante ta pa kuminsá e dia ku Dios, pa e Spiritu di Dios bai bo dilanti, Emelina, ku bo bini huntu ku nos, nada, nada di karni, no importa kena, ke ta Spiritu di Dios, ta pa se yama Dios danki ku su Spiritu ta guia bo di bini den huntu ku nos den unidat, den un akuerdo di orashon, Pa Dios bo bai bo dilanti bendiciona bo ta Emelita Emelina Mercedes beinti ki ku bo bin pa bo pan di kada dia den unidad y un acuerdo di oracion ku ministerio mi ta bendiciona ku nos tur aleluya den nomber di Cristo Jesus aleluya rumannan bo menciona e nomber di Emelina Mercedes ante trono di Dios tata thank you Dios pa bida di Emelina Mercedes. Danki, o Dios, pabia di su ser kerido, su trabou, su kas, o Dios, e boluntat di abo den su bida kompleto awe. Danki, o Dios, pa bo gloria ku ta manifestá riba su bida. Danki, o Dios, tur lokual ku ta sosodé den su bida di abo. Bendishoná Emelina Mercedes ta den mente kita e palabra di bo ka bira bibu ku algu nobo ka sosodé. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, posishoná bo mes, Señor, o Dios. Posishoná bo mes, o Dios, den su bida pa yega un kaminda mantene no pega, o Dios, mester transformá. Aleluya. Gloria na Dios Tate, Palabra di Dios Tate, me hinta ki, o Dios, Emelina Mercera, cubrí completo cu e precioso sanger, cu ta e sanger di e Mesias, aleluya. Gloria na Dios Tata, ministrá, ministrá den me hinta ki, o Dios, camina mande nun por yega, Emelina, Dios ke tende nan sali fe bo boca mes, Dios ta caminda bo ta awe, pasobra nos tur ta huntu, Bijbel ta bisa caminda dos of tres ta reuní pa e palabra, einan e Spiritu di Dios ta, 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 ministrá den bida Emelina, Mer, Mercera. Ministrá, o Dios Tata, ke bo konosé bo mas djaserka i bo palabra por bira bibu den su bida. Aleluya. Gloria na Dios Tata. E palabra ta tremendo. E palabra tin poder. E bo palabra ta glorioso. O Tata Santu, danki, o Dios, pero anke, o Dios, ta komprondé. O aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Ministrá, Señor, o Dios, e meninan ba sera bo kas, den bo trabou, bo ta bendishoná bo ser kerí e pas di e amor di Dios. E atmósfera ta kambiá kompleto den bo kas. Yama Dios danki, aleluya, pa lokual ku Dios ta hasiendo, hasiendo den bo bida e wikènt ki lo bo den te bendishoná. I e siman nobo nos ta bai gloria pa gloria den huntu, den unidat di un akuerdo, Emelina, aleluya. Gloria na Dios, bendishoná bo ta. Sí, Señor. Ministrá, o Dios, e mainta aki. Aleluya. Rey di gloria, tende adoracion, tende adoracion. Lag'é. Lag'é adoracion tin un pacto, un pacto tremendo. Ban, ban p'e. Ashe, ban, ashe, aleluya. Lag'é adoracion sona den bo cas. Mi rumannan, den e mente e, e dos dianan aki, e, e, e sound un ta, un ta masha bon riba e YouTube. Pero mi ta kere otro siman e e lo drecha pasobra ta tin un fayo técnico den e YouTube. Pero e e muziek riba e Facebook si e ta bon. Ta p'esei nos ta bisa nos rumannan riba e Facebook e ta bon, pero riba e YouTube e no ta zona masha. Pero pasobra tin algo técnico ku a sosodé, amen. Pero e bel ta bon si, mi stem e orashon ta bon si. Solamente adorashon ta wòrdu tendé bon riba YouTube. Riba Facebook e ta tremendo. Haleluya! Gloria na Dios! Rumannan laga mi sa kon e adorashon ta zona riba Facebook. Kenneth, laga mi sa kon e adorashon ta zona. Ke muzik ta muchu duru o ta bou of e ta bon? Laga mi sa Kenneth. Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios! Si Señor! Sina mes Tata danki Señor oh Dios. Danki Tata oh Dios pa dor dos canalnan aki Facebook cu YouTube. Danki oh Dios bo ta bezig formando nos Tata danki ta un aña so nos tin. Nos tin dieshete luna so. Hopi cos a sosode caba hopi cos Tata danki cu bo limpia bo tereno. Danki oh Dios ta bo gloria. Danki oh Dios ta bo poder. Danki oh Dios tur cos diablo den e nomber di Yeshua Mashiach bo poder ta grandi. Bo poder ta glorioso. Ministra Señor. Ministrá den mente ki Señor o Dios Tata e poder di bo, e outoridat di bo, e gloria ku ta di bo, aleluya, si Señor. Aleluya, gloria na Dios. Danki, danki ruman Ken. Evangelist Kenneth. Danki, pas, danki ruman. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Se seteria la basante candela. E candela mi trase que ta caminda bota hoy ta ministra. Kitando tur kos pasobra e kandela ta konsumidor, e flam no por kima bo pasobra bo tin Hesus ku bo, pero tur lokual no ku ta desigual si tin ku bai. E kandela mi tras aki ta mintra den bo kas kaminda bo ta un atmosfera kompleto di kandela, pasobra ta bolbe bisa e flam no por kima bo pasobra Hesus ta huntu ku bo, pero Ku tur yugo desigual si tin ku bai pasobra bo no por keda einan. Aleluya! Ta p'esei e yama e kandela consuming fire, e kandela konsumidor. Aleluya! Permitié, permitié. Aleluya! Si Señor ta ta danki Señor. Danki pa ruman Randolph. Aleluya! Famia Stanista, famia Prudencia, tur ta bendishoná. Eldrid ta bendishoná. Royston ta bendishoná. Henter e famia ta bendishoná. Oh Dios, Sidney Maduro tambe ta bendishoná. Aleluya, aleluya, gloria na Dios. Rodney Gabriel bendishoná tambe. Rodney ku famia Gabriel kompleto. Lolo, bo ta bendishoná. Gloria na Dios. Tata, danki. Tom, bo ta bendishoná. Aleluya. Donny na kitur ta bendishoná. Gloria na Dios. Tata, danki pa bida di Donny. Aleluya, danki pa transformashon di bida di Wincho. Aleluya, danki pa bida di Kan. Danki pa bida di Kiwa. Danki pa bida di tur den Sharida. Aleluya, gloria na Dios. Nos ta bai pa Neire de Caster. Gloria na Dios. Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, pa Neire de Caster den mainta ki, Señor, o Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Mary de Castro, oh Dios, Nijmegen ta sakudí awor aki. Pasobra Mary de Castro, ma ora abo te porta, evangelio drenta ministrá kompleto i bou, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Tata meinta ki tu meinta tremendo. U meinta bendishoná kaminda Mary de Castro ta huntu ku nos, Tata, den e palabra, e palabra ta bira biba, anto ministrá, Señor, oh Dios, i bo Spiritu Santu ka guia huntu ku nos. Aleluya. Mm, sí Señor, Nehaira. Yama Dios danki pa e dia djawe. E lus nobo, e lus ku ta resplandesé riba bo, e kanal ku bo ta, e evangelio ministrá dor di bo den bo kas, den medio di bo kasá, den medio di bo yunan, tur ku ta rònt di bo. Aleluya! Gloria na Dios, Tata. Danki, Señor. Danki, Tata, o Dios di gloria santu bo ta, Señor, o Dios. Nehaira di kas ta ser guiá dor e Spiritu Santu. Dios kamina huntu ku nos den bo presensia. Huntu ku tur su rumannan en unidat un akuerdo, oh Dios, tur meinta. Ministerio mi ta bendishoná, oh Dios Tata, kaminda bo palabra ta un fuente bibu. E kanal aki, oh Dios, ta bibu. E kandela konsumidor aki, oh Dios, ni aire ta kaminda bo ta pa tur yugo desigual, tur karakter robes, tur kosnan farfero tin ku bai pa sombra. E angel, e angel di Dios ta biba riba bo, e Spiritu Santu di Dios ta biba riba bo, e flam ni un por kima bo, bo ta kandela, aleluya, gloria na Dios Tata, rumannan. Laga nos tur den unidat, den un akuerdo, ban grita na Dios, Danki pa bida di Naira de Caster, danki pa bo poder, danki pa bo gloria, danki pa tur kos di awe mente aki. O Dios di gloria, bendishoná ta Naira de Caster e mente ki ta ta kaminda bo, kaminda ta bo poder, kaminda ta bo Spiritu Santu gui'é. Danki pa su yunan, danki pa su nietunan, danki, o Dios, pa su kasá Richard. O Dios, danki, o Dios, pa e palabra ku ta ministrá diariamente bida Naira, o Dios. Ta yega te kaminda, te kaminda di Sharta, den e momento ki, o Dios, Tata komo tabernákulo, na haira ta, o Dios, e kas di Dios, aleluya, un Betel kompleto, aleluya, gloria na Dios Tata, o Dios, e mente ki, o Dios, su bendishon tur kos di abo, sabiduria i konosementu den bida di naira, e mente ki, o Dios, Tata ta bendishoná pasobra e palabra di bo bira bibu, anto ki e tur mente, Señor, o Dios, sin wèter fei lanta mente sa ku nos ta online pasobra E orashon tin ku yega, e kos di Dios, e trabou di Dios tin ku sosodé. Perseverando, o Dios tin poder grandi pasobra despues lo bo eksperensiá e gloria. Danki Tata, o Dios, ku bo duna ne aire sabiduria i konosementu. Ke sa, o Dios, ke laga tur kos na abo, e trabou di abo sosodé den e tempu apropiá. Bendishoná ta e pastor di kas ku ta dishá, bendishoná ta su yunan ku su nietnan, bendishoná ta su mama ku a bibi di salú, bendishoná ta su trabou den e nòmber di Cristo Hesus. E mente ki. E mente ki, o Dios di gloria, o Dios, tur kos ta nobo den su bida. Bo kompashon ta nobo, bo miserikòrdia ta nobo, o Dios, e kas tabernákulo tambe ta limpa anto pura i bon protehá den e nòmber di Kristu Hesus. E mente ki tu mente ta bendishoná, un mente ta kaminda bo palabra ta prioridat, un mente ta kaminda, o Dios, den trabou, den den su trabou e ta bendishoná, onderweg e bai su trabou, angelnan ta kampa na rònt dje, unda ke ta, o Dios, a Tata, e atmósfera a kambia kompleto. Pasobra ta bo ta ministrá ta hende ta papia den nòmber di Yeshua Mashiach mente ki un mente ta bendishoná, un mente ku e palabra di Dios ta prioridat, un mente Señor o Dios su kas kompleto, su bida kompleto, bida di su mama kompleto ta kubrí ku e presioso sanger, e sanger di e Mesias. Gloria na Dios Tata, perseveransa den fe o Dios ta ministerio mi ta bendishoná. Nos ta tormenta, den aire ta tormenta ku nos kaba aña, aña largu kaba. Gloria na Dios Tata. E promesanan ta ei, einan ta. Gloria na Dios. Danki, Señor, o Dios Tata, ku nera ta tuma parti di e bendishonnan di Abraham. E sa ku su rikesas den gloria ku Cristo Hesus. E sa, Señor, o Dios, tur lokualnan e sa, o Dios, ta tur lokualnan, o Dios, su petishonnan, Tata, tur ta kontestá kaba spiritual. Danki, Tata, o Dios, ku bo a posishoná su mes kaba, bo mes kaba den su kas, den su bida, ku un pas, pas Tremendo! Un shalom tremendo! Gloria na Dios Tata, bo voluntad tremendo den bida di Richard. Thank you, oh Dios, p'e matrimonio ki lo bira fuerte, e matrimonio ki ta den bo man, tur cos ta den bo man. Gloria na Dios, e famia Martina tur dia tin cu dobla tur lenga, tin cu confesa ora nan mira ki Dios haci den bida di Richard, un transformacion completo. Bendiciona, oh Dios, Richard, oh Dios, den mainta ki Señor, oh Dios, da un toke special, pasobra bo palabra no ta bai bin bashi. Danki, oh Dios, pa kada bia ku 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 na haira dobla su rodianan, Señor, oh Dios, Tata, ku e palabra ser ministrá den den e mundu celestial i pasha forte ku yugo nan ku Richard mes nos ta mira e palabra, oh Dios, a ministrá den su bida ku e tempo apropiá e ta drentando den dje. Danki, Señor, oh Dios, pa komprendementu i profundidat di bo Palabra, oh Dios, den mente aki. E Palabra, oh Dios, ta glorioso. Den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios, ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá e poder, e spiritu grandi, e spiritu poderoso di abo, Dios Tata. Uní, uní nan pa nan ta unu kompletu den bo presensia. Adorá bo Dios komple, adorá bo kompletu. E pareha ki ta un pareha ku lo bin adorá bo, glorifiká bo nòmber ku man na laira tur dos, tur dos tur lo dia lo doble, oh Dios, den mesun momento. Gradisí kon bon bo ta, pasobra lokual ku, lokual ku ta imposibel, oh Dios, nos di sa, bo ta hasié posibel den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Aleluya. E Raba Santa rumannan, rumannan ama e gloria na Dios bendiciona, bendiciona bo ta na di cas e mente ki aleluya. Gloria na Dios. E mente ki ta un mente tremendo, un mente glorioso, un mente bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios. Mi ruman nos tin Gabriela cu Sadriela Koeiman y Aira. Un dia bendishoná pa bo yenu ku bo ku bo ku bo nieto ku bo amo tur. Bosan tur ta bendishoná, bo kas ta protehá i bendishoná. Amèn. Gloria na Dios. Aleluya. Rumannan, mi kier bisa algu. Ku di riba e YouTube, e YouTube ta tremendo awor aki, pero ki ta pasa e di e dos dianan aki tin un problema ku e e e uitzending YouTube. Aki ratu por ta ku e YouTube kuminsá hasi kuminsá hasi su kos farfelu nan pasobra mi sa ta nos sa ta ke ta pasando nos ta bezig onderzoek ku e youtube kuminsá hasi su kos farfelu nan rumannan nos ta live riba facebook rumannan por kambia di youtube bin di facebook pasobra nos ta riba facebook tambe pero komo ta riba youtube ke ta hasiendo bon te ainda keda keda riba youtube amen pero nos tin e facebook tambe ta bai ruman di youtube sa ku ora youtube hasi farfelu nos ta riba facebook amen gloria na Dios gloria na Dios bendiciona ta bendiciona ta nos ruman ka sube awor nos ta wak Cedriela Koeiman aleluya gloria na Dios tata Cedriela Koeiman Adela ku manda mente ki tata ka bini huntu ku nos tata pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria. Ruman na YouTube otro siman e ta 100% pero den e dos dianan aki tin algu anto mañan ku ta weekend ku ta liber nos ta bai fix tur e kone pasobra e konan ta hopi pero kom helemaal goed. Amen. Gloria na Dios. Tadriela Koeiman, aleluya. Gloria na Dios, Tata. Tadriela Koeiman e mainta ki sa ta ku su sa, oh Dios, e presencia di Dios. Tur kos di Dios huntu ku nos, oh Dios, den e presencia di Dios. Tata, pa su pan di kadi. Tadriela Koeiman a komprondé ora bo kuminsá den e presencia di Dios tur mainta. Bo bo dia lo ta bendishoná. Den e nòmber di Cristo Jesus e mainta ki Tata ta bendishoná. E mainta ki, oh Dios, Tadriela Koeiman a bini huntu ku nos pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria den e nomber di Cristo Jesus nos ta yama bo danki o Dios pa bida del ku man ka bin pa su pan di kada dia huntu ku nos tur ministerio mi ta bendiciona ku ta tur mente hende sector pone bo life anto nos ta international nos ruman na Kòrsou na Aruba Boneiru San Martin henter Hulanda aleluya gloria na Dios del ku man tata o Dios tata a bin pa na bo tur honor i gloria i nos tur den unidat rumannan ban menciona e nomber di Sedel ku man dilanti trono di Dios den unidat tata. Danki, o Dios, pa bida Sedel Koeiman. Danki, Tata, o Dios, pa su ser kerí na su kas, su trabou. Danki, o Dios, pa su ministerio. Danki, o Dios, pa bo boluntat den su bida. Danki, o Dios, su kaminata djawe diariamente djawe, o Dios, ta tremendo. Danki, o Dios, pa tur e henter e siman ki trae lomba aki, o Dios, ta tur lokual nan ku bo hasi, bo ta hasiendo i ku lo bo bai hasi den e siman nobo ku ta binki. Danki, o Dios, pa e djasabra aki, tur sabat, shalom, bendishoná, bendishoná e ta, Señor, o Dios, tur yugo desigual ka bai den su bida. Pasobra el a parti, el a perseverá i ser guiá dor di bo Spiritu Santu e mente aki. Bendishoná sede Tata, o Dios, e mente aki. Nos ruman ku iman ta e mente aki ta un mente tremendo, un mente bendishoná kaminda e ta eksperensiá e Palabra di Dios ku a bira bibu, anto ministrá den su bida. Danki, o Dios, pa profundidat di bo Palabra ku lo ser revelá den su bida. Danki, o Dios, pa e misterio di Evangelio den su bida den e mente aki. Danki, o Dios, tur mainta, manera bo ta bisa den Lamentashon kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23, Tur mainta Dios su Dios su misericordia cu su compasion ta nobo nobo den bo bida. Bendiciona bo ta nos ruman oh Dios cu iman aleluya. Caminda bo ta awo ke atmosfera gera Gedriela cu iman e atmosfera cambia completo e atmosfera di Spiritu Santo. Bijbel ta bisa nos tur ta hunto den unidad e Spiritu Santo ta eynan. Pasobra mesun ora nos tur ta huntu. internashonal. Aleluya! Danki, Señor, o Dios, pa bo atmósfera kaminda ku serila ku iman ta awor aki. Danki, Tata, o Dios, angel ta subi ba. E relashon ta íntimo, un komunion íntimo ku bo tin ku Dios. Papia lokual ku Dios ke tende. Dios sa tur kos, nos ruman ku iman, pero Dios ke tende. Sali fei bo boka, ministrá, Señor, o Dios, den bida di serelamentu aki. Den su den su kas, den bida di su ser kerinan, pa e ta un bendishon, Tata, pa e ta E atmósfera, oh Dios, ta pas, shalom, gloria na Dios, Señor, oh Dios, nos ruman ku iman, un dia bendishoná pa bo, un dia, oh Dios, ku e guia di Señor, un dia, oh Dios, e atmósfera ta tremendo, un dia, oh Dios, ku angelnan ta kampa rònt di bo i protehá e gloria di Dios ku ta riba bo, den nòmber di Cristo Hesus. Weekend bendishoná pa bo. Nos ta bin pa nos ruman, di ruman mas Figaroa, aleluya. Nos ta bin pa ruman Denaida. Lei mi wak Denaida Figaroa, lei wak si Esa ku tin ruman Denaida Figaroa. Si nos ta bin pa nos ruman Figaroa, aleluya, den nomber di Cristo Jesus, Tata bendiciona bo ta. Gloria na Dios, lei mi wak aleluya, tin un ruman aki banda nan Figaroa, mira un nomber Figaroa, wey nos a resa p'e awoki. Figaroa kerabe na den presencia di Dios pasobra ta asina tanto ruman. Pero hasta aki Denaida, Denaida Figaroa, aleluya! Gloria na Dios Tata e mainta aki, Zenaida, Denaida Figaroa tambe a ser guiá dor e Spiritu Santu, pasobra ta Spiritu Santu so por guiá bo, Denaida, pa bini huntu ku nos den unidat, pasobra ta un ta ta un tereno spiritual e ta. Anto Bijbel ta bisa karni no por yega den presensia di Dios, ke men di e karni a bai seli Kalvario, anto Spiritu Santu a guiá bo huntu ku nos den unidat i un akuerdo. Bendishoná bo ta, Zenaida Figaroa e mainta aki. Yama Dios danki pa e lus, yama Dios danki pa e dia, yama Dios danki pa nos tur ku ta huntu den unidat i un akuerdo. Kaminda un poder ta ministrá den nòmber di Cristo Hesus e mainta aki, Tata. E mainta aki ta tremendo, e mainta aki ta glorioso. Ruman Zenaida, e ruman a bini huntu ku nos, Tata. Bini huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber na bo trono di gloria, pasobra e pan di kada dia, Señor, o Dios, ku ta bo presensia. I e sa, Señor, Denaida Figaroa sa ora e bin den bo presensia, Señor, huntu ku nos, Tata. Abo lo bai su dilanti, guia su dia pa e ta den e nòmber di Yeshua Hamashia. Mi hinta aki, Señor, o Dios, Tata, laga nos tur menshoná den un akuerdo e nòmber di Denaida Figaroa dilanti e trono di Dios. Danki Señor oh Dios pa bida di Naida Figaroa. Danki Señor oh Dios pa Naida Figaroa su ser kerido na su kas, su trabou oh Dios, e boluntad di abo den su bida kompleto awe. Danki pa e guia spiritual. Danki oh Dios pa pordon di tur lokual nan ta sosode ayer i ku antayera, ku awor aki huntu ku nos den unidat i un akuerdo, Tata den un spiritu e ta tin viktoria. Danki oh Dios pa e wikènt aki ta un wikènt di viktoria. Danki oh Dios tur lokual ku bo a hasi den e siman aki. Ku ku bo a hasi, ku bo ta hasiendo awor aki i ku lo bo bai hasi den siman nobo aki den su bida. Bendishoná bo ta, ruman Zenaida Figueroa, mente ku mi ta bendishoná, un mente ku bo ta kubrí ku e sanger presioso di Kristu, un mente ku e Dios ta bai bo dilanti kaba, un mente ku bo kas lo tin pas i shalom, un armonia tremendo, ta un mente ku e atmósfera kaminda bo ta ka kambia kabia, pasobra angel ta subi bai shelu ta brí, pasobra nos tur ta den un spiritu, den un tereno limpi, e shelu ta brí kaminda bo ta i Zenaida. Papia ku Dios pa Dios tende bo stem. Dios sa di tur kos, pero Dios ke tende sali fe bo boka pa bo arpa i arepentí. I Dios ke tende tur kos sali fe bo boka, sali fe bo boka pa Dios haña kaminda di ministrá. Pa Dios sa ta bo mes ke, ta bo mes a papia, tur lokual ku bo papia di kurason lo bin, anto Dios ta dil n'e esei, pasobra e kurason ta kas di Dios, e tabernakulo ku Dios permiti Dios drenta ei den awor aki, anto kambia tur kos, kita tur loke ta desigual ku kaminda nos tur tin algu. Pa Dios por yega einan, aleluya. Bendishoná bo ta, Zenaida, Zenaida Figueroa, mente ki ta un mente tremendo, un mente glorioso, un mente kaminda e palabra di Dios ta bira biba, anto manifestá, ministrá den nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Gloria na Dios. E poder ta grandi, e poder ta tremendo ta e palabra di Dios, ta e palabra di hende. Hende no por hasi nada, Dios ta hasi tur kos, aleluya. Dios ta kambia tur kos, Dios ta, Dios ta ministrá den tur kos, aleluya. Gloria na Dios, Señor. Aleluya! Gloria na Dios! Un dia bendishoná pa bo. Bo ta kubrí ku sanger. Nos ruman Figaroa, bendishoná bo ta. Nos ta bin ku nos ruman Hubert Alberto, mensahero di Cristo di Kòrsou. E e mucha hòmber, e ruman ku ta ministrá tur dia na Brionplein. Aleluya! Hubert Alberto, bo ta ei? Laga mi laga nos sa ku bo ta ei. Orashon ta warda bo kina, ruman. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Umm! Asina ki rumannan, Ministerio mi ta bendishoná internashonal. Nos tin ruman na Kòrsou, na Sint Maarten. Na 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 Aruba, na Boneiru, nos tin rond Hulanda. Amen. Nos mester biba den Delft, den Delft, pero nos tin rond Hulanda. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Bendiciona ta e mente que Señor tu mente tremendo, un mente glorioso, un mente cu Henry Wahoo. Henry Wahoo tambe bin cu nos, oh Dios. Bendiciona ta Henry Wahoo de mente aki. Caminda palabra bira bibu. Tata caminda Spiritu Santo guia Henry pa sombra n'e momento aki ta un momento spiritual. Un momento ku nos tur ta huntu. Beibel ta bisa kaminda dos òf tres ta, einan e Spiritu di Dios ta. Un sema bo danki, Señor Dios, ku e Spiritu di Dios a guia hende pasobra bo Dios aki pa hende, o Dios, mi yama bo danki pa e pan di kada dia, yama bo danki pa bo presensia, yama bo danki pa e boluntat di abo, yama bo danki pa tur kos, o Dios Tata, yama bo danki pasobra bo bira prioridat den su bida. Nos tur, nos tur den unidat ta grita na Dios pasobra Beibel ta bisa, Orashon a sirba bo próhimo, bo ta bendishoná. Den buki di den buki di Job kapítulo 42 versíkulo 10, Dios ta bisa Job, Pasobra bo a resa pa tur bo bo amigunan, pa tur hendenan, lo mi bendishoná bo ku dòbel porshon, dòbel di tur lokual ku bo tin. Apesar di Job ta pas bien kos, pero dor ku el a keda perseverá resa pa su amigunan, awe mi ke bisa bo, e dòbel porshon ta pa abo, e dòbel porshon ta ei ei. Kada un bia ku mi bisa, ban menshoná nòmber di nos ruman dilanti trono di Dios, Pa bo ta bendishoná. Ban menshoná nòmber di Henry Oho dilanti e trono di Dios. Tata, danki Señor. Danki Señor, o Dios, pabia di Henry Oho. Danki, Tata, o Dios, pa Henry Oho, o Dios, su ser kerinan, o Dios, su kasá. Danki, o Dios, pa ministerio, o Dios, di Victory Outreach, ke ta pertenesé na dje, ke ta pastor einan. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ku a bira bibu, o Dios, den bida di Henry Oho. Danki pa transformashon i su bida. Danki pa boluntat di abo. Danki, o Dios, pa es guia Spiritu Santu. Danki, o Dios, Tata, pa sabiduria, konosementu, profundidat di bo Palabra ku ta ser revelá den su bida tur dia. Bendishoná, o Dios, Tata, di Henry oe meinta aki, Tata, o Dios, perseverando den fe, o Dios, tur meinta huntu ku nos, Tata, pa risibí e gloria, pa risibí kosnan nobo. Danki, o Dios, Henry, kaminda bo ta awo. E Beibel ta bisa den do kaminda dos òf tres na i na Spiritu di Dios ta hanga ta subi bawo i shelu ta bri, Henry. Pasobra bo ta den e presensia di Dios. Dios ke tende lokualnan ku bo ke pa Dios dil kuné. Sali fei bo boka, papia ku Dios, papia ku Dios pa Dios por kontestá bo, papia ku Dios pa Dios por ministrá kaminda bo ke pa ministrá. Den e nòmber di Cristo Jesus, Henry, un dia bendishoná pa bo, un dia ku poder, Un dia ku gloria, un dia kaminda Dios ta papia, no tabata papia mas. Den e nòmber di Cristo Jesus, e sanger, e sanger presioso de a ser derramá pa ser di Kalvario, por e yaganan di Cristo Jesus a yega te na bo porta. Anto yoga rafa ta ikenan, Jesus su man ta riba bo. Risibí lokual ku Dios tin pa bo, Andy. Un dia bendishoná pa bo. Tata nos ta bai, o Dios, pa Pastor Luti Eisden. Henry nos sali den Haag se cabo nos ta bay Hoogvliet se ca Pastor Luti Eisden aleluya gloria na Dios bendiciona bo ta Señor Dios bendiciona bo ta Luti Pastor Luti den nomber di Cristo Jesus danki Tata danki oh Dios pa un guia spiritual completo den mente aki danki oh Dios pa e alfarero oh Dios lo moldia bo den mente aki asi prepara bo oh Dios mas y mas Luti manera un pot aleluya manera un pot di clay den nomber di Cristo Jesus Luti Para bo ta firme, lo te bendishoná bo tata den nomber di Cristo Jesus, lo te eisden den e mente ki tata, oh Dios, pa su pan di kada dia, oh Dios, huntu ku nos kaminda un poder, oh tata, bendishoná bo ta, lo te mente ki e gloria, e poder, tur kos di Dios den e mente ki den bo bida, ministrá, Señor, oh Dios, ministrá, oh Dios, e mente ki e poder di bo ta grandi, Señor, oh Dios, kaminda bo ta, Señor, oh Dios, tata, oh Dios, tata, ta kos nobo ta sosodé, danki, tata, oh Dios, ku lo te komprondé. Lo ta komprondé, Señor, o Dios, Tata, mi hende ku ta e poder, e poder ta di Dios. Lo ta komprondé ku e ku sa ta bendishoná. Lo ta komprondé ku su kasá ta un porta, o Dios, kaminda, o Dios, bo ta ministrá tor di dje kaminda ku spiritu di Ester, e spiritu di Ester ku bo kasá tin, permití Dios ministrá tor di dje den bo bida, Luti. Den e nòmber di Cristo Jesus, e mente ku Luti ta bendishoná, e mente ku e palabra di Dios ta bibu den bo bida, e mente ku tur yogo desigual a kibra, E mente ke kaminda ku bo ta kana ta un kaminda di prosperidat i éksito. Gloria na Dios Tata ku luta somete su mes i yega un kaminda Dios ke pa yega den nòmber di Yeshua. E mente ki ta un mente di poder, un mente di gloria, un mente Tata kaminda bo ta ministrando ta nada nada di mi mes. E kanal di ke Dios un mi ta un mi ta un mi ta un un instrument. Mi kasá tambe profeta mi ta un instrument pa bo ministra tur di nos ku ta ministerio mi ta bendishoná den kada un kas, den kada un bida ta luti. Bendishoná bo ta ku sabiduria profunditat di bo palabra, palabra di Dios ku ta ministrá den bo bida, e misterio di evangelio den bo bida, e porta ku bo ta, o Dios, pa tur kos di Dios den bo bida. Bendishoná bo ta lute mente ki tu mente bendishoná. Lute abo ku shatu tose mente ki e palabra di Dios a bira biba nto ministrá i un kamino manda no por yega. Yama Dios danki lute usa poder grandi e poder ta di Dios no ta di nuente. Danki o Dios pa bo ministerio. Danki o Dios pa bo estudionan. Danki o Dios Tata o Dios shelu ta bria lute ministra permiti Dios ministrá den bo bida. Permiti Dios ke tende kos sali for bo boka. Tata Dios ta Spiritu di Dios tin nan. Hangel ta subi ba den nomber di Cristo Jesus, o Dios. Bendiciona bo ta luta mi hende ki ta palabra di Dios a bira bibo anto ministra den bo bida. Danki o Dios ku bo a kubri e kas di nan kompleto ku nan ministerio ku e sanger precioso. Tur yugo desigual tin ku bai. Tur stem, tur palabra ku ser papia den bo direkshon a ser kondena den nomber di Cristo Jesus, o Dios. Nos ta yama bo danki o Dios pa Magali Miguel. Magali Miguel e mente ki ta tremendo, e mente ki ta bendishoná. Gras gloria na Dios Tata ku Spiritu di Dios a sa Spiritu di Dios nos tur huntu ta den Amsterdam o Dios kaminda Magali Miguel ta bendishoná ta Magali Miguel e mente ki o Dios e palabra di Dios ka bira bibu ka ministrá den bo bida Magali Miguel yega ta kaminda Dios Dios ke Dios tin ku yega danki Señor o Dios Spiritu Santu ka guia Magali Miguel e mente ki ta riba huntu ku nos Tata pa risibi bo gloria ta bo poder Ta danki, o Dios Tata, Magali Miguel sa ku ta su pan di kada dia, e presensia di bo huntu ku nos tur den un den unidat un akuerdo. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ministrá, ministrá den mente ki, Señor, o Dios, ta den mente ki debido Magali Miguel, o Dios, Tata, laga nos tur den unidat un akuerdo ban grita na Dios, Tata, danki, danki, o Dios, pa bida Magali Miguel, e famia Miguel kompleto, Magali Miguel su yunan, su ser kerí, su trabou, oh Dios, su kaminata di Amsterdam di bai su trabou, hangelnan lo kampaná rònt di bo, oh Dios, tur yugo desigual ku ta buska moda di stroba lo bai den e nòmber di Kristu Hesus. Ministrá den e hinta aki, oh Dios, den bida Magali Miguel di Amsterdam. Ta danki, oh Dios, ta bo poder. Danki, oh Dios, ta frutanan spiritual, oh Dios, ta danki, oh Dios, pa e transformashon, oh Dios, den bida Magali. Bendishoná bo ta Magali e mainta aki, oh Dios, ta e palabra di Dios ku ta ministrá tur e kanal aki, ka yega tur di abo. Bai kaminda, o Dios, den teriu ku desigual, basha nan abou, tur fòrti i robes ta ser bashá abou pasobra e kanal ki toka ta limpi anto puru. Kaminda dos òf tres ta Spiritu di Dios ta aki sigur. Aleluya! Bendishoná bo ta, Magali, e palabra di Dios ka bira bibu, ka ministrá den bo bida, ta yega un kaminda tremendo. Bendishoná ta bo yunan ku éksito i prosperidat. Bendishoná ta e palabra di Dios ku el ministrá tur mente den bo bida. Bendishoná ta sanashon ka sosodé den bo ser kerí. Bendishoná ta unda ku bo yega nan ta bira e gloria. Unda ku bo yega ken ku bo papia kada un pashènt ku binsa kaba den bo trabou ta ta risibi un toke speshal aleluya mama Gali bo ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus e wikènt ki tene duru su Dios a hasi e kos kaba e ta hasiendo i e siman nobo ku ta bin ki prepará bo be pasobra mi ta bin tur pa pa kita sobrá kosnan ku tin ku ser kitá den e nòmber di Cristo Hesus Shairon Yanga bendishoná bo ta den mente ki o Dios di gloria danki Señor o Dios pa bini Shairon Yanga dieseis di yanüari. 2025 djabièrnè ki Shairon huntu ku nos tambe Señor o Dios risibiendo lokualnan ku ta torna tur kosnan ku ta divino e mente ki o Dios nos tur huntu Tata ta bo palabra ta bo poder ta bo gloria danki Tata o Dios pa Shairon huntu ku nos Señor e mente ki Tata pa su pan di kada dia ku ta bo presensia promé ku tur kos Tata pa su dia su wikènt ta bendishoná pa tur lokualnan ku bo hasi den e siman e siman ku pasa e siman ku ta kabando ki Tata, e ku bo ta hasiendo awor i ku lo bo bai hasi, e kaminda nobo ku bo abri, e tereno, e tereno bendishoná ku ta kela kuminsá kana riba dje atro, bendishoná bo ta, Shairon, e mente ki ta mente glorioso, ku mente ki bo ta huntu ku nos tur rumannan pa menshoná e nòmber di Shairon den unidat mas fuerte dilanti e trono di Dios, pasobra e orashon pa bo próhimo bo ta bendishoná, bo a menshon'é. Danki, Señor, o Dios, den un akuerdo, pabia di Shairon Yanga. Danki Señor, oh Dios, pa bida Shairon, su yunan, oh Dios, su ser keri, su bida matrimonial, oh Dios. Danki pa su ministerio. Danki, oh Dios, bo poder glorioso. Danki, oh Dios, pa konosementu, sabiduria tur dia di nobo. Danki, oh Dios, pa Lamentacion 3, versiculo 22 ku 23, ku bo, ku bo, ku, ku bo. Ku bo miserikòrdia, ku bo kompashon tur tur mainta nobo nobo. Danki, o Dios, e poder di bo riba su bida. Danki, o Dios, kaunda ke yega e ta un bendishon. Danki, o Dios, den su trabou e ta un komunikashon bendishoná. Danki, o Dios, pa portnan nobo ku bo a habri. Danki, o Dios, tur esunnan ku bo a sera. Danki, o Dios, Tata, e kaminda divino. Danki, o Dios, pa e intervenshon divino ke tin diario, o Dios, ku abo den e presensia, o Dios di gloria. Bendishoná Shairon ta, o Dios, Tata. Bendishoná Joanis ta, o Dios. Bendishoná e famia Yanga ta. Bendishoná, o Dios. Floranos na Boneiru tambe ta yanga. Bendishoná tur e famia na Rincon, e famia na Antriol, den nomber di Cristo Jesus. E poder ta di Dios. E poder ta tremendo. E mainta ki tu mainta tremendo, Shairon. Bendishoná bo ta den bo trabou. Angelnan ta kampa na rond di bo, lokual ku bo ta karga ta un poder. Aleluya, Tata, den nomber di Cristo Jesus, e sacerdote ki, e atalaya ki ta bendishoná. Aleluya, Shairon. Un dia bendishoná pa abo nos ta bai pa nos ruman, oh Dios, Marisa Hoy. Aleluya! Danki Señor, danki oh Dios Tata e mainta ki tu mainta bendishoná. Danki oh Dios Tata e poder di abo oh Dios di gloria. Bendishoná oh Dios Tata ta nos ruman oh Dios Tata den nos ruman Marisa Hoy. Den mainta ki Marisa Hoy Tata bendishoná bo ta e palabra di Dios ka bira bibu ku ta ministrando den mainta ki oh Dios riba bo riba bo bida. Bendishoná bo ta Marisa Hoy e mainta ki e mainta ki ku bo bin ku bo pa bo pan di kari bo sa ku bo rumannan Bo sa pero bo lanta, bo sa ku nos tur ta den hunto den unidat. Danki Señor o Dios, bo mester tende esei di Spiritu di Dios ta kuminsá wake ku abo pa bo ta hunto ku nos. Gloria na Dios Tata, danki o Dios, danki o Dios pa Maria Soya Meinti ki hunto ku nos, engrandesendo bo nomber. Na bo tur honor i gloria. Pasobra e poder ta di bo, e poder Señor o Dios ta maraviyoso den e nomber di Cristo Jesus. Maria Soya hunto ku nos, Tata o Dios, ban grita rumannan den unidat den bo kuerpo. Tata, danki o Dios. Pa bida di Marisa hoy. Danki o Dios pa e poder di abo den bida di Marisa hoy su bida. Danki o Dios tan glorioso. Bendiciona ta Marisa hoy den mainta kitata o Dios caminunto cu nos pasobra mi sa angelnan ta campana den su cas. Marisa bo laga di unda drenta y den cera bo porta keda y den anto bo cas ta limpi limpi. Nos sa e transformacion di Dios den bo bida. Nos sa locual cu Dios haci Marisa. Marisa keda bo persevera pasobra e trabao Dios tin cu cabe. Aleluya. Pasobra Dios a cuminsa algo anto Dios tin cu cabe. Yama Dios danki. I sa bo mana na laira, kana den bo kas, kana den bo kas, e poder ta tremendo, e poder ta maraviyoso. Gloria na Dios, Tata Marisa hoy, Tata bendiciona, ta angel ta angel ta campana den su kas, e poder di Dios ta ministra den su kas, aleluya. Gloria na Dios. Tata danki Señor, oh Dios, Marisa hoy mainta ke a comprende, a comprende, oh Dios, su kas ta bendiciona, purifica completo ku sanger anto, oh sanger, oh Dios, Tata ka ser derama, con ser di Calvario anto Jehovah Rafa ta den su Kas do Hesus su man ta riba bo, riba bo lomba, frekando bo kurpa kompletu. Bo tin bo seta hisop, e seta hisop, e holó hisop, ke adorashon ku ta sali for bo bok, fe e meditashon di bo kurason, e palabra ku sali for bo boka, ke aroma di hisop, ke adorashon, ke orashon ku nos ta hasi, tur ei ta den un akuerdo dilanti e trono di Dios, pa Dios ministrá, ministrá su bondat, su poder. Aleluya, pasobra tur e kosnan bo mester den bo kas, anto e salve bo. Aleluya, anto e hisopo ta kontinuá dilanti e trono. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta Marisa, oye meinta ki un dia bendishoná, un wikènt bendishoná. Shabbat shalom pa bo, nos ta bin ku evangeles Hubert Capello. Aleluya. Gloria na Dios. Tata e meinta ki ta tremendo, tu meinta glorioso. Un meinta ruman, Rubia, nos ta riba Facebook live, nos ta riba YouTube live. Bo por ku bo no e subscribí ainda bai riba YouTube anto bo subscribí riba nos kanal. Aleluya! Ministerio mi ta bendishoná. Tata mi ainta ki tu mi ta tremendo, bo mi ta glorioso, bo mi ta Señor o Dios ku ta bo poder den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Danki o Dios ku bo Spiritu Santo guia Evangelist Hubert Capello. Kaminda tin ku yega o Dios den bo poder, kaminda tin gloria, kaminda tin kos grandi ta sosdé. Bendishoná ta Hubert Capello mi inti ki tata kaminda bo bo palabra yega bira bibu anto algu nobo ministrá den e nomber di Cristo Jesus oh Dios Hubert Capello hunto ku nos tata pa su pan di kada dia Hubert Capello sa ora kuminsá mi inta asina ki oh Dios den unidat un akuerdo di orashon internashonal oh Dios tata oh Dios bo ta bai su dilanti tur lokual ku tin gustoso den awe bo a tuma den bo man kaba e atmosfera den su kas a kambia kompleto Gloria na Dios e mainta ki Hubert Capello Señor oh Dios rumannan ban menciona den un unidat un akuerdo evangelist Hubert Capello dilanti e trono di Dios tata danki Señor. Danki pa Evangelist Hubert Capello. Danki, o Dios, pa su bida i salú. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietunan, o Dios, su ser kerí, su ministerio, Elohim, su kas, o Dios, Tata. Danki, o Dios, Tata, e boluntat di abo kompleto awe den su bida. Danki, o Dios, Tata, pa kada un biaha ke dobla su rodia, kada un biaha ke mira na laire, o Dios, e ta, e ta sinti abo, bo presensia huntu kuné. Danki, o Dios, pa su bida spiritual. Danki, o Dios, pa bo boluntat kompleto. Danki, o Dios, ke ta kubrí ke sanger. Danki, o Dios, tur. Tur yugo desigual, oh Dios, tin ku baila ku su kurpo, oh Dios, e momentu ki bo ta deklará e presioso sanger den su kas, den su bida. Jehová Shalom, Jehová Shalom, e pas den su kas i e Rafa, e Rafa, oh Dios, pa ministrá, oh Dios, trese sanashon, oh Dios, kaminda manda e no por yega, einan Dios ke yega den e inti ki den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Hubert Capello, evangelist di Den Haag. Bendishoná bo ta unda ku bo yega bo ta un bendishon. Ken ku bo papia kuné ta risibí un algu nobo, un palabra di enkurashamentu, un palabra motivá. Aleluya! Gloria na Dios! Tata e lus ku ta resplandesé riba bo bida, Dios ta sende ku skuridat no por komprondé, pero e bataya ta fuerte, e bataya ta fuerte, e persekushon ta fuerte, pero einan bo sa ku Kristu ta huntu ku bo. Bendishoná bo ta hiba te mainta aki, e mainta ki sigui bo perseverá, sigui bo yega kaminda Dios ke pa bo yega den nòmber di Kristu Hesus. Un dia bendishoná pa bo ruman. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Hubert, tremendo! Bendishoná bo ta den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya, mente ki ta un mente tremendo, un mente glorioso, un mente bendishoná, Señor, oh Dios, e mente ki ta ta ministrá, aleluya. Gloria na Dios, nos ta bin ku nos man, oh Dios. Ruth Miller Medani, bo ta ei, gloria na Dios, Tata, danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa bida Ruth Miller Medani den mente aki. Danki, Tata, oh Dios, Ruth Miller Medani huntu ku nos, Tata, bo poder, bo gloria, tur kos di abo. Den e nomber di Cristo Jesus, Ruth Miller Medani a bini, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria, se mente ku ta mente bendishoná, bo mente di poder. Danki bo Spiritu Santu ku guia nos mi dani. O Tata, o Tata, pasobra mi sa e gloria ta di bo. E sa, o Dios, tur kos ta di bo. Den e nòmber di Kristu Hesus, nos mi dani mente aki. Yama Dios danki. Yama Dios danki ku e siman ta ta bendishoná. Yama Dios danki pa tur lokual e kila hasi, ke ta hasiendo i ke e lo bai hasi den e wikènt, ke e siman nobo ku ta binki. Den nòmber di Kristu Hesus, nos tur den unidat, den un akuerdo, Mencionando Ruth Miller Medina su nomber den e trono di Dios Tata. Danki Señor. Danki Tata, oh Dios, pa bida Ruth Miller Medani. Danki, oh Dios, pa e poder di abo den su kas, tur di dje den su kas. Danki pa bida di su yunan ku su nietonan. Danki pa bida di su kasá. Danki, oh Dios, Tata, tur dia di nobo orashon nobo, nobo anto fresku. Danki pa bo misericordia ku bo kompashon nobo, nobo riba su bida. Aleluya. Den nomber di Cristo Jesus, bendishoná bo ta Ruth Miller Medani e mente aki. E mente ki ta un mente di poder, un mente glorioso, un mente kaminda, oh Dios, bo boluntat ser kumplí den su bida den nòmber di Cristo Hesus. Laga bo gloria ba, Señor, oh Dios. Laga bo gloria ba den su bida, oh Dios, kaminda e poder ta grandi, ta poderoso. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios. Ministrá, Señor. Ministrá, Señor, oh Dios, kaminda bo ta, kaminda bo ta Dios Todopoderoso, oh Dios, den bida. Oh, Ruth Miller Medani, oh Dios, perseverá. Sigui bo perseverá pa Dios ministrá mas sabiduria, mas konosementu, mas kosnan divino den bo bida. Aleluya. Un dia bendishonando kubrí ku e sangre presioso di Cristo. Di bo bo kas, bo bida, bida bo bida matrimonial, bo kasá, Mustafa, anto bo yunan ku bo nietonan. Famia La Cruz kompleto tur dia tin ku dobla Ora nan komprondé e perseveransia den bo bida i ku bo para pa Dios. Aleluya! Den nomber di Cristo Hesus, bendishoná bo ta, Ruth Miller Medan. Aleluya! Gloria na Dios! Tremendo Dios ta, ruman. E mente ki tu mente bendishoná, bo mente kaminda e poder di Dios ta ministrá e den gloria, e laga e gloria, permití e gloria, e gloria, permití e gloria, e gloria. Permití e gloria ba den bo kas. Permití e gloria ba den bo kas. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Tremendo Dios ta. Aleluya. Danki pa bo gloria. Bon shon. Yena nos ku bon shon, Tata. Bon shon. Maraviyoso ta. Bo unshon, Señor. Yena nos ku bon shon. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor, yena nos cu bo uncion, si Señor, aleluya. Mm, pin mane e candela aki, e candela, tende? Candela. I cu poder, aleluya. Presencia. Di Señor. Nos tera ta nos tera ta seku. Aleluya! Sklama na Señor bo Dios. Oh, sí, Señor. Aleluya! Mm. Ah, aleluya! Tremendo Dios ta. Anto bendishoná. Aleluya! Danki Tata Dios. Rumannan kòrda nos ta riba YouTube live, riba Facebook bai. Nos tin e ruman riba YouTube, nos tin e ruman riba Facebook. Te men di e dos dianan aki tabata e YouTube ta tin algu tékniko, pero e téknikos ta bini weekend aki, awor ta bini pa put e kos ta na orde bek pasobra Dios ta bon, Dios Dios ta organisá tur kos, anto lokual ku Dios organisá hende no por bin para meimei, kada un hende ku bin para i para meimei Dios ta konden'é, kada un ku a lanta kontra e ministerio, kada un ku a papia mal di nos a ser kondená dor di Dios, pasobra nan tin tempu i wanda mes kosnan, nan ta wak nos so, lubidá di nan. Enton ami ku mi kasá ta biba un bida spiritual kompleto. A p'esei e desaroyo, e desaroyo. Angelá na su presensia. E desaroyo ta di Dios, no ta di nos. Anto kada lenga ku lanta kontra nos, kontra Dios su ministerio, lokual ku Dios a forma, Dios ta dil ku nan. Nos ta den man di Dios. Bendishoná. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Sí, sí. Aleluya, tata, thank you, Dios. Aleluya, bendiciona bo tata te mente ki tu mente tremendo. E unción di Dios. Aleluya, gloria na Dios y Señor. Aleluya. Dale gloria na Dios, tata, danki Señor, bo poder ta tremendo, anto glorioso, aleluya. E unshon di Dios ta riba nos. Pa riba bo pueblo, aleluya. Aleluya, si Señor. Oh Dios. Aleluya, Denaida, bendiciona bo ta, aleluya. Gloria na Dios. E poder ta tremendo. Ministerio mi ta bendiciona. Live riba Facebook, live riba YouTube. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Oh Dios, aleluya. Gloria na Dios. Tata ta bushon. Ta bushon, Señor, oh Dios. Aleluya, si Señor. Gloria na Dios. Oh Dios. Sí, Señor. Di berdad Dios ta bon, rumannan. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Oh Dios. Bo poder ta grandi, Señor, oh Dios. Pa riba bo pueblo, pa riba bo pueblo. Aleluya. Danki, oh Dios, sí, Señor. Nos tin mester di bo, oh Dios. Ban p'e ruman, oh Dios, Tata, Alfa, ban pa Alfa y Omega, Alfa y Omega. Alfa di Omega. Haleluya! Ay, nos ruman Shairon, Shairon Young, aleluya. Bendiciona bo ta, ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Bria den mi. Dushi no, amo e lus di Dios resplandece riba bo bida ruman, aleluya. Gloria na Dios y Señor. Bria den mi. Gloria na Dios. Aleluya. Oh Dios, aleluya. Mas, Shairon, gloria na Dios, bendiciona, tremendo. Laga bo luz bria den mi, tremendo no, aleluya. Danki Señor. Famia Yanga ta completamente bendiciona. Joanis, bo tambe ta bendiciona. Floranas, bo tambe ta bendiciona. Oh, Shairon, bendiciona bo ta, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Y Omega. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios, pa Fara. Dios bendiciona bo, Fara Regales. Aleluya. Danki, Tata, oh Dios. E luz a bria den Fara Regales den mente ki Tata ku Fara tambe bini huntu ku nos. Fara bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, guiá dor di Spiritu Santu. Pa bin, oh Dios, den unidat, oh Dios, huntu ku tur su rumannan. Ministerio mi ta bendiciona. Tata, danki, oh Dios, Tata, pa su pan di kada dia, pasobra e sa Ora bin mainta asina ki, o Dios di gloria, bo ta bai su dilanti i guia su dia p'e, guia su dia p'e, bin su yunan, su nietonan, su kas kompleto lo ser guiá dor e Spiritu Santu, pasobra Fara ta e porta, Fara Regales ta e porta pa e famia Regales, pa e famia La Cruz, pa tur su yunan ku ser kerí na e hòmber di Mesias den di Cristo Hesus. E mainta ki, rumannan, laga nos tur ban grita dilanti e trono di Dios, Tata, danki, o Dios, pabia di Fara Regales. Danki, o Dios, pa bini su rumannan tur, Gregory La Cruz, Bengo La Cruz, Wendy La Cruz, Udas, aleluya, gloria na Dios, Tata, danki, o Dios, pa Richard, Richard tambe, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, danki, Tata, o Dios, pa su yunan, su nietonan, su kas, o Dios, su ser kerinan tur, danki, o Dios, pa tur yugo desigual, tur plan dje enemigo, o Dios, ta bai tera seco, aleluya, gloria na Dios, e mente ki tur mente tremendo, un mente glorifica, Un men ta bendishoná ku o Dios Tata ku abo lo bai dilanti Farao i atendé tur lokual nan ke tin ku atendé awe. Bendishoná ta Farao, Fara Regales, Tata, den nòmber di Kristu Hesus su kas lo tin un pas i un armonia tremendo. Danki o Dios ku e Spiritu Santu ku ta ministrá dor di nos den mente ki yega den kaminda Fara Fara ta awe, Señor Dios, ke atmósfera a kambia kompleto. E Spiritu di Dios ta kaminda bo ta ai. Para Dios ke tende tur kos sali di fei bo boka. Dios sa tur kos. Pero papia Dios ta wòrdu di fara, e shelu ta brí, e shelu ta brí fara. Para e shelu ta brí, anto Dios ke tende sali di fe bo boka, e meditashon di bo kurason, tur lokual ku ta biba tenda por ta papianan na Dios ta boka, pasobra Dios ke ku e su teritorio kompleto, e kurason ta di dje. Gloria na Dios Tata, tanki o Dios pa e komunion Intimo ku fara tin ku bo wòrdu ki o Dios pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra yunan ta bendishoná, su kas ta bendishoná, su ruman ta bendishoná, su kas kompleto, o Dios, lo tin e Jehová Shalom, e pas, e pas i armonia tremendo den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Bendishoná ta fara regales e mente kitá, o Dios, su kas kubrí ku sanger, e sanger presioso. Tur dolor, tur sufrimentu tin ku bai tera seku, aleluya, pasobra no tin poseshon nan pa nan. Para Grita aleluya, grita aleluya den bo kas, pasobra ku bo manda na laira, bo por ta riba kama, bo por ta kana rudia, pero den e momento ku Dios ke tende aleluya for bo boka, Dios ke tende bo grita aleluya, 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 rumannan, e trono ta limpi kompleto, Fada, bendishoná bo ta, mil por kai na bo banda links, 10,000 na bo banda rèks, pero serka bo nada un por yega pasobra bo ta kubrí ku e sanger, anto bo ta huntu den un akuerdo di orashon mainta ki e pèrla ku bo risibí mainta ki no laga niun di bin kit'é. Tur yugo desigual tin ku fai tera seku a ser kondená un dia bendishoná pa bo kas i bo yunan kompleto. Famia Regales ku La Cruz ta bendishoná. Aleluya! Grita aleluya den bo kas. Aleluya! Gloria na Dios! Canta aleluya, aleluya. Marisa hoy, grita aleluya den bo cas. Hubert Capello, ora nos rumannan tur bendiciona, aleluya, gloria na Dios. Grita aleluya den bo cas. Grita aleluya den bo cas. Aleluya. Si Señor, grita aleluya den bo cas. Dios ke tende fe bo stem fara. Grita aleluya den bo cas. Aleluya. Laga toka den bo kas, bai riba bo televishon, bai riba bo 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 iPad, laga e sona den bo kas. Aleluya! Gloria na Dios! I Señor bendishona nos tur ta ruman e meinta ki ta tremendo, un meinta glorioso, un meinta di poder, aleluya! Aleluya, si Señor! Danki Tata. O Dios i Señor, danki Tata. Grandi bo poder ta, glorioso bo poder ta. Ministra nos Dios, o araba santo robo sete, nos tin nos ruman, aleluya. Gloria na Dios. Grita aleluya den bo kas. Isaria, bendiciona bo ta, Poppy. Isaria wanga Dordrecht, Poppy di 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 Drachten, aleluya. Nos tin Isaria, aleluya. Grita aleluya, Isaria. Grita aleluya, Poppy. Nos ta bini di orashon un bes, grita aleluya. Aleluya. Danki Señor, o Dios, p'e dia djawe. Danki Tata pa bo gloria. Danki pa bo poder. Danki pa tur nos rumannan den unidat un akuerdo. Aleluya. Mensahero di Cristo, bo tambe. Hubert, Hubert Alberto, bo tambe grita aleluya. Poder ta di Dios. E poder ta grandi. Aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya. Aleluya. Si Señor. Aleluya. Aleluya. Si Señor. Aleluya. Yes. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Tata. Danki, Señor. Grita aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Oh Dios. Danki, Tata. Aleluya. Oh si, Señor. Bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta, Señor. Mente ki tremendo, glorioso. Anto bendishoná. Aleluya. Isaria Wanga. Tata, danki, oh Dios, pa Isaria Wanga den mente huntu ku nos. Danki pa bo poder i bo gloria, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu ku aki ta Isaira. Isaira Wanga e mente aki. Bendishoná bo ta, pasobra bo balak pa permiti Dios guia bo i bini huntu ku bo ruman den presensia di Dios. Kaminda nos tur ta huntu pa bin pa bo pan pan di kada dia, pa bo dia ta bendishoná, bo weekend ta tremendo, pasobra e siman ta e lomba ta tremendo. Dios a Dios a funshoná, Dios a hasi yen kos, Dios ta hasiendo i Dios lo bai hasi Isaira den e weekend di siman nobo ku ta bini aki. Danki Tata, o Dios, pa Isaria. Laga nos tur den unidat un akuerdo menshoná e nòmber Isaria Wanga dilanti e trono di Dios. Danki Tata, o Dios, pa Isaria Wanga. Danki Señor, o Dios, pa e famia Wanga, e famia Pers, e famia, o Dios, tur ta bendishoná. Danki Tata, o Dios, Isaria Wanga huntu ku nos, Señor. Danki pa su kas, su trabou. Danki pa su serkerinan. Bendishoná bo ta Isaria mente ku e palabra di Dios ka bira bibu, ka guia bo un kaminda mantende un por yega. Einan Dios ke ku Dios ta ku bo orki. Permiti Dios ministrá riba bo. E djabièrnè ku Isaida e shelu ta bri bo sa. Pa keda bo papia na Dios, hasi bo orashon na Dios, bo komunion íntimo ku bo Dios. Dios ke revelá su mes profundo den bo bida, e misterio di e misterio divino Dios ke pa bo komprondé i sabe. Permiti Dios papia ku Dios awoki. Ei ei e ta e atmósfera den bo kas ta kompleto. E presensia di Dios ta einan. Aleluya! Ministrá, Señor, o Dios. Ministrá bo gloria. Ministrá bo poder. Aleluya! Den nòmber di Yeshua i Saria bo ta bendishoná. Nos ta sali bai Dordrecht. Nos ta bai Drachten. Aleluya! Nos ta bai Drachten serka Papi Basial. Papi, bendishoná bo ta, Papi, mainta aki. Momento tremendo, momento glorioso, momento caminda palabra di Dios ta ministrando papi. Bini cerca bo den drachten ei nos tur, un peloton spiritual, aleluya. Gloria na Dios, Tata, mente ke pa e palabra di Dios ta bira pibo yega, oh Dios, ta papi na dor na na drachten, caminda papi ta pa ministra den su cas, tur di dje mira su yunan cu su nietnan, su ser keriendo pa di e familia pa sel completo, tur tin cu dobla su lenga, tin cu confesa, pasobra tur dia papi ta persevera hunto cu nos tur dia. Hopi ta huntu ku nos pasobra hopi sa e presensia di Dios den unidat un akuerdo do perseveransia den fe e gloria tin nan pasobra e ministerio keda tur mente nos tei fuera bo lanta mainta bo mente ta bin kaba e rumannan tur ta riba youtube facebook bo tin ku bini pasobra karni lo por trese bo huntu ku nos e spiritu di Dios ta guia bo kinan pasobra e karni mester na kalvario na e krus pa bo por bini kinan bendishoná bo ta hopi pasobra bo karni ta klabá na krus bendishoná bo ta bo permití e spiritu di Dios guia bo pa bo yega kinanan serka nos tur den unidat danki Tata o Dios pa e pan di kada dia di popi den trachten kaminda popi ta den trachten enan o Dios e palabra di Dios a bira bibu anto puru danki pa su orashonnan ku ta yega manera dushi su orashonnan ke aroma di hisop Ke aroma di hisop, o Dios Tata, o Dios Tata, ku e gloria ku tur kos di abo, un tim kompleto dilanti bo trono, o Dios, ministra, o Dios, den mainta aki, laga nos tur menshoná nomber di Poppy Pasial dilanti e trono di Dios. Danki, Señor, o Dios, pa bini Poppy Pasial. Danki Señor o Dios pa papia pa su famia pastial completo, papia su yunan, su nietonan, e boluntad di abo completo. Danki pa bo gloria, danki pa bo poder, danki pa tur cos cu riba den nomber di Yeshua Mashiach e mente ki o Dios tin un poder, e mente ki o Dios e poder ta grandi. Gloria na Dios Señor o Dios e mente ki tata papia pastial hunto cu nos, un poder grandi. Aleluya! Danki Tata, o Dios Tata, awe boluntat di abo den den bida di papi. Tata, papi ta disponibel. E adorashon ke lege ministrá den bo kas, pa bo ta disponibel. E adorashon ta splika kon disponibel bo mester ta pa Dios yega kaminda manda hende por yega, pa yega ta den profundidat bai den e kueba. Manda Joshua di ku nan, Bai saka e reinan for e kueba pa mi trapa riba nan garganta. Awe bo mester ta disponibel pa Dios drenta den e profundidat ei, saka nan pafó. Pasobra tin ainda nos tin rei popi bendishoná bo ta. Un wikènt bendishoná pa bo. Un wikènt bendishoná pa bo papi. E kau tin un kandela ki ten, un kandela konsumidor, un kandela ke vlam no por kima mi. Pasobra e Cristo ku ta den mi ta para den kandela. Anto e kandela ta konsumidor ta Tur yugo desigual tin ku kita. Awel, e kandela ki ta den bo kas ta e kandela mi tras aki den bo kas. Konsumé ta konsumí, consuming fire, pa kita tur yugo desigual. Tur kos ku no ta pertenesé den Reino di Dios ku ta bin den bo bida, ku ta bisa di forma pelito preso ku bo mes ke forma, mi rumannan, e kandela ei laga kita. Kita nan. Nan tin ku bai, nan por keda einan. Pasobra bo ta, bo ta e yu di Dios. Bo ta e presensia di Dios. Bendishoná boso anto ta, aleluya. Di ta disponibel, aleluya. Gloria na Dios. Nos ta bin ku nos ruman Sharissa Jinga. Aleluya. Sharissa, bo ta ei? Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, Sharissa, meinta ki e palabra di Dios ka bira bebo. Bo ta ministrá den Rotterdam. Yega te den kas di Sheritza Chinga. Sheritza Chinga disponibel pa palabra di Dios bira biba anto ministrá. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Danki o Dios pa bida di Sheritza Chinga den mainta aki. Danki o Dios ku Sheritza ta huntu ku nos Señor o Dios Tata bo ministrá tur di dje den bida di su kasá, den bida di su yunan, den bida di su ser kerí, su nietnan tur o Dios. Sheritza ta Señor, sa Señor o Dios di Rotterdam kaminda ta o Dios e homber grandi ku tin ta mará masha dia pasobra nos a baha manera Tanta fòrs ku ambo grandi e maré trapa riba dje pasobra e no por bini ku su koi kèns ta mas pasobra bo bida bo bida ta den viktoria Sherissa. Bendishoná bo ta Sherissa semente ku e palabra di Dios ka bira bibu bo ta ministrando i algun kaminda o Dios kaminda boluntat di Dios. Gloria na Dios Señor e meinta ki nos tur ta disponibel Sherissa bo tambe ta disponibel o Dios tata danki ban menshoná nomber Sherissa chinga dilanti trono di Dios unidad danki Señor disponibel. Danki Tata o Dios pa Sherita Jinga su bida. Danki Tata o Dios pa Sherita Jinga bida su esposa. Danki o Dios pa nan bida matrimonial. Danki pa nan yunan, nan nietonan. Danki pa famia Jinga completo. Danki o Dios ku Sherita porta. Caminda bo ta ministra y algun camino manda no por yega. Gloria na Dios Señor. E palabra, e poder ta di abo. E gloria ta di abo. E tur cos ta di abo den nomber di Yeshua. E mainta aki Señor o Dios ministra Señor. Ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá bo pas, ministrá tur kos di abo, toma Dios, bo ta grandi, bo tin poder, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, e poder di bo ta tremendo, Tata danki, oh Dios, pa bo ta ministrando manera tremendo den bida Sherif, oh Dios, ku den su trabou e ta bendishoná, su ministerio ta bendishoná, pastor di kas ta bendishoná, oh Dios, ku tur kaminda ke yega, oh Dios, e ta un bendishon, Sherif sa bendishoná bo ta demente, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Señor. Danki Señor oh Dios pa bini Sharissa den mente aki. E famia chinga completo ta bendiciona. Disponibel. Aleluya. Esta bon. Haci bo mes disponibel. Gloria na Dios. Ora ba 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 se te de be se te oro bo sonto rumannan. Ban buta nos profeta, nos profeta tremendo, nos profeta, nos profeta Esther. Ban buta delante trono di Dios. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, pa nos profeta Zoraida, mi kasá. Oh Tata, oh Dios, e profeta di kas, ministerio mi ta bendishoná, aleluya. Gloria na Dios, Tata, bendishoná ta profeta Zoraida. Zoraida Jansen Winston de mainta ki, Señor, oh Dios, hunto ku nos tur, oh Dios, sostenendo, Dios Tata, sostenendo orashon, como, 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 Señor, oh Señor, oh Dios, como un, como, como un Débora, Señor, oh Dios, den nomber di Yeshua Mashiach, e mainta ti, e mainta ki nos profeta Zoraida ta hunto ku nos manera tur dia, como un canal, Señor, oh Dios, sosteniendo orashon, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, nos ta yama bo danki ku Zoraida semper ta disponibel, disponibel pa e palabra di Dios bira bibu, pa ministra i manifestá, Señor, oh Dios, di dje den tur ku di hamber ku sed. Danki, oh Dios, pa e gloria riba su bida. Danki, oh Dios, pasobra. yunan, su nietonan, su ser kerinan, tur e famia Winston, oh Dios, tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá lokal ku Dios hasi den su bida. Bendishoná e ministerio ta bendishoná mi kasá ta bendishoná e pareha nos dos ta bendishoná pasobra e poder di Dios ku ta ministrá riba nos, oh Dios, tin poder. Oh, danki Tata komo mensahero, oh Dios di abo ku bo ta papia tur tisha na bo pueblo. Danki, oh Dios, pa mas sabiduria, mas konosementu profundo, mas kos di abo den nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná, Zuraida. E poder di Dios ta ministrá riba nos ta bini, oh Dios. Marcelino, Marcelino, Lino, Lino di Amsterdam, gloria na Dios. Bendishoná ta Marcelino di Amsterdam e mainta aki, e mainta ki e poder, e gloria. Danki Tata pa Lino, Marcelino, oh Dios, rumannan Marcelino, Piscadera weg, Lino, Charo, bendishoná bo ta, rumannan. Laat mi splika boso, Marcelino ta biba pabou di Stebanan, Piscadera weg. Gloria na Dios segun conoce danki Tata pa Marcelino, Marcelino di Amsterdam, hunto cu nos den e trono di Dios Tata pa engrandece bo nomber, so Marcelino sa y a compronde e palabra di Dios ta prioridad den e meinta, e tambe ta disponibel pa e palabra di Dios ministra den su bida. Gloria na Dios Tata, e poder ta grandi, e poder ta poderoso, locual cu Dios cuminsa nunca por keda na mitar, danki o Dios cu bo a cambia Lino su bida, danki o Dios cu bo a transforme. Danki Dios, oh Dios, Tata, oh Dios, ke la tera tur yugo desigual, den e nomber di Yeshua Mashiach mi a inti ki, oh Dios, Marcelino huntu ku nos, Tata, ban grita na Dios, Tata, danki pa bida di Marcelino. Danki, oh Dios, Tata, pa Marcelino, bida su yunan, su su suerkerinan, oh Dios, tur lokual ku ta di bo rònt di dje, den nomber di Cristo Jesus. Bendishoná ta Marcelino mi inta ki tata, oh Dios, ku bo poder, bo gloria, tur kos di habri bo su bida. Bendishoná ta Marcelino mi inta ki tata, oh Dios, algu nobo ka sosdé. Danki pa sabiduria i konosementu ke lo bai risibí, oh Dios, den bo presensia. Danki, oh Dios, ku ta bo boluntat den su bida. Den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios, Marcelino mi inta ki bo tene tremendo. Permiti Dios ministrá den bo bida. Permiti Dios papia den bo bida. Ta den orashon huntu ku nos tur minta pa bo konosé Dios mas ta serka. Aleluya! Gloria na Dios! Señor, oh Dios, bendiciona Marcelino tambe ainda ki su yunan, su cas, familia Marcelino completo. Lo ta bendiciona Enrique, lo ta bendiciona den nomber di Cristo Jesus, Tata. Bendiciona e ruman ki, duna e forsa y sabiduria pa e sigui bini huntu ku nos, Tata, paso pa e pa tur cos, tur yugo desigual, tur cos ku ta di bo kita fei su bida, pa e ta completo completo komo un sirbidó di Dios. Aleluya. Pasobra mi orashonnan tur ta yega. Rumannan, e orashonnan a kuminsá yega. E orashonnan a kuminsá yega kaminda e tin ku yega. Tantu hende ta kuminsá bin pasobra e orashon ta di Dios. Orashon ta e komunikashon ku bo tin ku Dios. Anto ora bo ta limpi anto puro, e poder di dje ta bin ministrá riba e planeta aki. Nada no por strob'é. Anto tur petishon ta ser kontestá. Aleluya. Gloria na Dios. Tur petishon ta ser kontestá. Awe mi ke bisa mi rumannan, e unidat den un akuerdo di orashon tur mainta, laga nos ta firme den dje pasobra pa bo risibí lokual ku Dios tin pa bo. Hasi orashon. Orashon ta komunikashon ku Dios, anto ku ta limpi anto puro, ta un kanal pa Dios ministrá dor di nos. I e ka ta e kaminda nos hasi petishon. Pasobra Dios ta aki, E ta aya tur kaminda mesun ora. E ta Dios universal. Nada no por strob'é di e trabou di dje. Aleluya! Danki, Señor. Danki, o Dios di gloria. E orashonnan ta yega. Kòrda share e programa. Kòrda bisa bo ser kerí na bien meinta pa nan tambe ta, pa nan eksperensiá e gloria di Dios den nan kas, e pas di Dios den nan kas. Aleluya! Orashon ta trese nos tur na unu, huntu. Aleluya! Gloria na Dios! Randolph, Poppy, Kenneth, nos tur sa i a komprendé Evangelist Hubert, nos tur sa e unidat i poder di orashon. Partié pa tur hende. Pasobra e kurpa ta di Kristu, no ta di nos. Anto nos ta tuma parti dje kurpa, anto nos ke pa e man ku no t'ei bini na e kurpa, e pia ku no t'ei bini na e kurpa. Pasobra ainda e kurpa falta hopi, hopi pida pida pa bini bèk. Anto esei ta nos trabou, pa forma e kurpa. Amen. Manera Pablo ta bisa den buki Efesionan kuater, kuminsá fei djesun te te 20. Awor ku no ta tempu mas pa nos ta manera holi laman. Awor ke ta tempu pa nos bai fortifiká e kurpa. Ta p'esei el a yama hopi pa ta apòstel ku profeta ku sirbidónan, pa ta limpi anto puru. Aleluya! Gloria na Dios! Ta p'esei, mi rumannan, segun tempu ta bai nos ta mira e desaroyo. Meskos ku e kas aki, e minister ta desaroyá, asina abo tambe den bo fieldat spiritual, bo tambe mester desaroyo. Aleluya! Gloria na Dios! Ministrá, Señor. Ministrá den mente ki e mente ki tin poder, e mente ki ta glorioso, e mente ki, o Dios, bo a mustra ku ta bo ta Dios, bo a mustra ku ta bo tin e poder, aleluya. Gloria na Dios Tata, tur nos rumannan huntu den unidat i un akuerdo, ku ta risibí e poder, risibí e gloria, aleluya, den nòmber di Cristo Hesus. Nos tin aki, rumannan, e poder ta di Dios, aleluya. Giovanni Valentin, ambo soldatnan. Bon. Soldatnan, aleluya! Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Tremendo Dios ta. Hubert Capello. Aleluya. Gloria na Dios. Mi ruman, aleluya. Um, awe, awe tardi, awe tardi, e técnico ta bini pa kabi settle down e, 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 E ekipo eléktriko, elektrónikonan kompleto ke men di e siman ku ta bin ki nos ta bin vuur. Aleluya. E ekiponan ta bai bira mas kompleto. Amen. Gloria na Dios. Dios ta bon. Dios ta preparando tur kos, ruman. Kada un lenga, kada un, kada un pensamentu, kada un plan dje enemigu ku ta di hende, pasobra hende ta bin ku plan. Kada un mal deseo, kada un spiritu yalus, egoista ku ke bin kontra e ministerio aki, e no por gana pasobra e ministerio ki tin E ministerio ki ta di Dios e ta, anto kon e ta bira di Dios? Nos ta sòri pa nos ta limpi anto puru. E kanal limpi anto puru sin desunion, den akuerdo den tur komportashon. Anto pa Dios ministrá den bosan bida, den bosan kas. Pasobra ku nos tin un detaye, algu ku ta desigual, e palabra no por sali pa hasi trabou den bo kas ku den bida di bo yunan. Ta p'esei nos ta sòri pa ta limpi. Anto ora bo mira hopi hende ta keda bin pasobra ta Dios no. Ta Dios ta yama hende. Dios ta yama tur hendenan lanta nan tur fe soño pa nan bin den unidat i un akuerdo. Pa e orashon por yega kaminda ke ku nos no ta limpi e ta keda stanká. Ku nos no ta bèrdat e ta keda stanká. Ku nos tin pensamentu di egoista ku yalurs di otro ruman e ta kana. E no ta kana. Pa e kana, bo mester tin, bo mester ta den union ku tur hende. Esun ku ta bo enemigu, bo stim'é tòg, bo ta hasi orashon p'e, pa bo ministerio, pa e ministerio di Dios kana. Nos ta kontra di tur e kanalnan, tur e terenonan ku no ta bèrdat, ku ta falsu, ta stroba e pueblo di haña e salbashon, ta stroba e almanan di risibí e salbashon. Amèn. Nos ta sini ki nos ta e bèrdat, nos ta papi'é ku ta skibí. Dia di 31 ki mi ta bai saka flyer den siman aki, 31 di desèmber, mi ta bai ministrá, prediká un bon mensahe ku ta Sende e lus den bo kas. Tene e lus sendé den bo kas. Pasobra e lus tin ku sende den bo kas promé pa bo por mira si bo kosnan. Ku bo lus no sende den bo kas, bo no por mira si bo kosnan, anto bo ta sali for yòrdu. Ku bo no tin lus den bo kas, bo no ta mira kon bo ta bisti bo paña, bo no ta mira kon bo ta peña nada. Bo por sali manera bo bo mes tin lus den bo kas, bo mira den spil pa bo hasi bo kos. Awor ku bo no tin lus den bo kas, bo ta sali feyordu. Anto nos ta bai wak e lus spiritual. E lus spiritual tambe. Ku bo no tin esendé den bo kas, bo ta sali feyordu. Anto e nan ta mas peligroso pasobra e enemigu ta gaña bo laga bo kere bo ta na òrdu. Kaminda bo ta na òrdu. Anto bo ta e papia yen kos kere ta na òrdu, bo ta yen koe Dios. Kaminda ta e enemigu ta papia dor di abo. Pasobra bo kas no ta na òrdu, ku bo kas no ta na òrdu, ku bo mente ta yen spiritu yalusí, spiritu egoista, bo no ta gusta rumai, bo no ke papia ku rumai, òf bo no ta kue telefòn, bo no ta bo no ta kue telefòn, bo no ta hasi nada. Anto e nan mi ke bisa bo, bo ta leu fe kla ainda. Amen. Pasobra e trabou di Dios, e kaminata di Dios, pa bo yega kaminda Dios ke ta pa bo ta, bo tin ku deal ku hopi kos di bo mes. Puntra Dios, Tata, tin kueba den mi bida kaminda reinan a bai skonde? Laga mi sa, mustra mi, Señor, pasobra mi ke, mi ke, mi ke papia bo bon notisia, pero pa e tin un pakto profundo den kada un ku tende mi. Amen. E por tin un pakto profundo den bida di un hende kaminda bo kosnan nes na òrdu, bon dil ku nan, bon buta bo kosnan na òrdu. Ainda bo tin rabia den bo kurpa, ainda bo ta yalurs, ainda bo ta egoista, en plas di bo gun tur hende, bo tin ku gun tur hende, pasobra tur hende ku ta hasi kos bon ta di Dios nan ta. Anto si bo tin un spiritu ta bringa bo kontra hende ku ta hasi kos bon di Dios, anto bo ta leu for kla. Amen. Anto e spiritu ta e spiritunan ku ta skonde den bo, stroba bo desaroyá den kosnan spiritual. Gloria na Dios. Awel, e mensahe di e 31 djasabra di e luna aki, mi ta prediká shetor di anochi. Pero e flyer mi ta saka e siman aki, ruman ta mira e flyer, anto ruman sa kaba no ta bendishoná nos tur ta. Aleluya! Pasobra esaki den ministerio mi ta bendishoná. Mi ta prediká live riba Facebook anto live riba YouTube, tur dos pareu. Aleluya! Anto tin e momento ku nos ta bai den high definition, mas limpi no. Nada no por stroba e trabou di Dios, rumannan. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Aleluya! Ta e mesun Dios. E mesun Dios, Randolph. E mesun Dios. Tur peticion, Randolph. Randolph, tur peticion. Mira cuantu hende tin riba YouTube. Pero, mira cuantu hende tin riba YouTube. Randolph, e oracionnan tin poder. Poko poko tur ta bini bini aden. Poko poko tur ta bini aden. Riba Facebook tambe. Poko poko tur riba mi telefòn tambe. Poko poko tur ta bini aden. A bes ei mi sa ku ta bin poko poko aden pasobra e kanal ta limpi anto puro. Esunnan ku tabata puro ni limpi Dios a limpia su tereno. Pero nos ku ta perseverá sa ku ta tiki nan a bira. Ta Dios a limpia su tereno pa esunnan ku ta sostené ora sostené ministerio ta drenta. Asina ki Dios ta limpia su tereno. Abo mester sòri pa bo tei tur meinta pa bo risibí bo e e e e gloria. E gloria ta di Dios. Anto bo ta risibí e gloria ora bo ta perseverá den Dios su presensia. Unda ku tin algu di Dios einan bo ta. Aleluya. Amen. Gloria, ta p'esei, ta p'esei mi stima Dios. Ta p'esei ami bisa, mi, mi ta bisa, mi ta, ban bisa Dios ku nos stim'é. Bisa Dios bo stim'é. Bisa Dios pa mi, bo stim'é. Pasobra esaki ta ministerio mi ta bendishoná. Bendishoná ta un palabra divino ta. E palabra no ta palabra di mundu, un palabra divino. Bendishoná ta Abraham su simianan. Anto pa nos tambe ta bendishoná ku nos rikesa den gloria huntu ku Cristo Hesus. Aleluya! Palabra bendishoná ta un palabra divino ku a bin fe Abraham. Bendishoná ta Abraham ku nos ta tuma parti di su simianan, ku nos ta bendishoná den den gloria huntu ku Cristo Hesus. Aleluya! Ta p'esei ministerio ki yama ministerio mi ta bendishoná. Mi ta nifiká bo ta proklam'é abo mes. Mi ta bendishoná pasobra mi ta tuma parti di e ministerio ku ta bendishoná. Anto bo ta mira e desaroyo bendishoná. Bo ta mira e gloria. Bo tin bo testimonionan lokual ku Dios a hasi. Ciro Römer, bendishoná bo ta Ciro. Aleluya, gloria na Dios Tata danki pa bida di Ciro Römer. Danki Tata Dios na Kòrsou kaminda Ciro Römer ta den serio otro banda. Bendishoná bo ta, o Dios. Hoogstraat ta bendishoná Ciro. Gloria na Dios Tata mainta ki Tata Ciro Römer diesseis di januari 2026 Señor o Dios djabierne un siman bendiciona bo ta tin Ciro ta p'esei Dios e Spiritu di Dios a guia bo pa bini hunto cu nos pa bo ricibi e gloria e gloria di den unidad un acuerdo cu bo bin pa bo pan di cu ta bo pan di cada dia tur mainta gloria na Dios Tata mainta ki Ciro Römer hunto cu nos Señor o Dios Tata ba yama Dios tanki pa bini Ciro Danki Tata o Dios pa bini Ciro Römer. Danki pa Ciro su ruman Juni Römer. Danki pa Ciro su ruman Raul Römer. Haleluya. Bendiciona Ciro Römer ta como un porta o Dios cu su rudianan a dobla Señor o Dios y confesa con bon Cristo ta. Danki Tata o Dios pa boluntad den e dia djawe den su bida. Danki o Dios e djabierne ki ta bendiciona o Dios Tata bo sa den tu weekend un Shabbat Shalom bendiciona. Bendishoná ta Ciro ritmo den e integridat, o Dios, ku ta bai gaña risibí profundidat di bo palabra, konosementunan profundo, Dios, i e misterio di evangelio lo ser ministrá den su bida. Danki, o Dios, p'e sanger ku bo a kubri su kas den e Hoogstraat, den otro banda di Señor, o Dios. Kada un bia ku e bai den kaya Breitenstraat, nan tin ku mira e gloria. Kada un bia ku bo tin a Brionplein, nan tin ku mira e gloria. Unda ku bo yega, ora bo yega bo iglesia djadumingu ki nan tin ku mira algu nobo a sosodé. Bendishoná bo ta Ciro e mente ki mente di Señor. Un djabia ora bo lanta e mente ki djabierne mente ki ora bo wak den kaya den gloria aleluya. Bendishoná bo ta kubri ku sanger Señor o Dios i permiti Dios ministra den bo bida. Pasobra angel ta subi baka kaminda bo ta e Ciro e shelu ta abri e shelu ta abri pasobra nos tur ta den unidad den akuerdo i risibi lokual ku Dios tin pa bo den mente ki Ciro. Ciro Römer Pampe. Shabbat Shalom! Mesa un weekend bendiciona pa bo ruman. Servicio cu bo tin dja domingo ke Dios tin un palabra tremendo pa bo. Cora cora laga mi sa. Cora laga mi sa. Amen. App mi bisa mi un be. Aleluya! Bendiciona nos tur ta ruman. E palabra di Dios ta tremendo anto poderoso. Aleluya! Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya! Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya Mirna Brown y mira bo e bo tey Gloria na Dios tata danki pa bida di Mirna Brown danki Señor o Dios nos ta mira Mirna Brown Mirna Brown bendiciona bo ta palabra di Dios ka yega den bo cas cu ta dobel porcion dobel porcion e ta pasobra algo nobo tin cu sosode den bo bida bendiciona bo ta Mirna e mente aki e palabra di Dios ta ministra yega un camino mande no por yega den palabra di Dios Cristo Jesus ta cu bo Mirna ricibi dobel porcion Tabla porshon sanashon ku tin ku tuma lugá den bo bida. Haleluya! Gloria na Dios! Un dia bendishoná pa bo Mirna. Haleluya! Danki Señor o Dios, nos ta mira nos ruman Etienne Steba. Pa kabe menshoná bo nòmber hoy ora yo bo ruman a subi. Gloria na Dios Tata, danki o Dios Etienne Steba un tur ku nos aki. Etienne Steba bendishoná bo ta e mente aki Señor o Dios e djabièrnè mente aki. E djabièrnè awor ki na Kòrsou ta alta mardugá pero Etienne gloria na Dios e mente ki ora bo lanta bo ta bendishoná. Gloria na Dios Tata e mente ki Señor o Dios Etienne Steba bini tambe pa su pan di kada dia huntu ku nos den presensia di Dios. Danki Tata o Dios Etienne Steba bendishoná bo ta bo kas i bo yunan bo serkania tur. Rumannan bo a menshoná e nòmber di Etienne Steba Dilanti e trono di Dios den un akuerdo. Tata, danki Señor. Danki pa bida Etienne. Danki, o Dios, pa e bida Etienne, su ser kerido, su kasá, su yunan. Danki, o Dios, pa e boluntat di abo den su bida. Danki, o Dios, e djabièrnè ki el a tene bendishoná. Bendishoná Etienne Steba ta den mente ki Tata e palabra di bo ka bira bibu ku algu nobo ka sosodé. Danki, Tata Etienne, Señor, o Dios, Tata, awe lo tin un dia bendishoná. Tata leke dir tu weekend tremendo, un weekend ku yen kos nobo. Ken ke papia ku nos, Dios lo risibí algu nobo. Danki o Dios ke sa ku Spiritu di Dios a bai su dilanti kaba, ke lo tin pas den su bida, pas den su kas i su famianan tur. Lo tin pas dor di lokual ke ta risibí den e mente ki bendishoná bo ta i tiene mente ki e Palabra di Dios a bira bibu ta ministrá den bo bida. Aleluya! Gloria na Dios! Un dia, un weekend bendishoná pa bo anto. Bo sa kaba nan ta bisa Shabbat Shalom. Un djasabra ku e pas di Dios den bo bida Etienne. Etienne, aleluya. Gloria na Dios. Yama Dios danki, Etienne. Aleluya. Aleluya. Asina ki rumannan. Aleluya. Gloria na Dios. Asina ki rumannan nos ta yega den fin. E fin di nos programa ta seki yega, so awe nos ta stop net net nuebor. Anto rumannan, mi ta kere ku tur mi rumannan haya na orashon kaba Mistica van Arnold, ma mira pa presenta awoy. Gloria na Dios, Tata danki pa Mistica van Arnold. Mi rumannan, Mistica van Arnold, mi tin ku hasi orashon tambe Imelda di Seri Pietermaai. Aleluya. Hopi hende Kòrsou, hopi hende Boneiru tambe. Aruba tambe nos tin Iris. Aleluya, gloria na Dios. Danki, o Dios Tata, pa pa Mystica, Mystica van Arnold, Tanja van Arnold, Zoetermeer Leidschendam, aleluya. Danki, Tata, ku Mystica van Arnold te mente ki huntu ku nos, Tata, engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria. Bendishoná ta Mystica van Arnold ka komprendé e pas ta di Dios, tur kos ta di Dios, e shalom ta di Dios, tur kos ku sosodé ta di Dios, aleluya. Danki, Señor, o Dios, ku tabata bai ministrá den e mente aki, o Dios, den bida místika, o Dios, pa el a komprendé, o Dios, ku e palabra tur kos ta di abo, o Dios. Gloria na Dios, aleluya. Tata, ministrá, Señor. Ministrá bo poder, o Dios, Tata, o Dios, den nomber di Cristo Jesús. Mente ki tu minta tremendo, to bendishoná, aleluya. Den nomber di Cristo Jesús. Místika bo na bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo tur tur rònt di bo, bo ser kerí ta bendishoná, bo mama ta bendishoná i sigui bo perseverá, místika. Sigui bo perseverá pa bo konosé Dios mas te serka nos ruman stimá. Gloria na Dios, un dia bendishoná pa bo místika den e nomber di Cristo Jesús. Tene duro mistica, aleluya, weekend aki ta tremendo. Den nomber di Cristo Jesus, aleluya, nos ta bin, oh Dios, pa Imelda Sofia na Seri Pietermain. Danki Tata, oh Dios, pa bini Imelda Sofia den mainta aki. Imelda Sofia, oh Dios di gloria, Imelda Sofia, bendiciona bo ta. Oh Tata, danki, oh Dios, bo Spiritu Santo cu a guia Imelda den mainta aki, cu a bini hunto cu nos, pa engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria, pasobra Imelda a comprende e sa e boluntad ta di abo. E boluntat ta bo palabra Imelda o Tata danki o Dios Imelda Sofia o Dios e mainta ki o Dios Tata bo poder i bo gloria ku ta limpe o Dios Tata pa na bo tur honor i gloria Tata i bo palabra ka bira realidat i ta su guia den e dia djawe laga nos tur grita na Dios Tata danki o Dios pabia di Imelda Sofia. Danki Tata, o Dios, primero e famia Sofia completo. Danki pa su yunan, su nietonan. Danki pa su cas den Seri Pietermain. Danki, o Dios, pa e momento cu e ta na su cas Seri Pietermain, ora lantamento, ora lantamento, o Dios, ken ke papia cu ne, o Dios, pa ricibi algo nobo. Danki pa bo spiritu fresco, fresco, fresh, o Dios, den e mente ki den su bida, cu el a tin guia completamente spiritualmente ki. Gloria na Dios, Imelda Sofia, bendiciona bo ta e mainta aki, e mainta ki di seis di januari 2025, 2026. Tata, o Dios, Tata djabièrnè ki lo bo tene bendishoná pasobra e Spiritu di Dios ta te kaminda bo ta i papia na Dios i melda, pasobra e presensia ta kaminda kaminda bo ta i den e nòmber di Cristo Hesus risibí lokual ku Dios tin pa bo den mente aki pa bo ta bendishoná i mei di un dia bendishoná pa bo ta kubrí ku e sanger di Cristo kada un plan kada un kos di enemigu ku bin den bo direkshon o Dios a ser kondená den nòmber di Cristo Hesus aleluya. Rumannan kòrda subskribí riba nos kanal di YouTube pa bo tambe ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios Tata danki o Dios. Danki Tata o Dios pa nos ruman o Dios Tata nos ruman Iris Iris Orman aleluya ku ta na Aruba aleluya na e momento aki. Danki Tata pa bida di Iris Orman Señor o Dios den e mainta ki ta den e madrugá ki na Aruba huntu ku nos den e presensia di Dios Señor o Dios pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Iris Orman, o Dios ta ta bendishoná bo ta Iris e dia djawe, e djeseis, djeseis di januari 2026, djabièrnè, o Dios, den seri siman, tur kos ka sosdé, bendishoná bo ta, bo yunan, bo nietunan, bo bisanietunan tur ta bendishoná den mainta aki, gloria na Dios, gloria na Dios, Tata e mainta aki ta un mainta tremendo, un mainta glorioso, un mainta bendishoná, un mainta kaminda bo poder, Bo palabra tin poder den e nomber di Cristo Jesus e mainta ki oh Dios i su hermano oh Dios ta laga nos tur grita na Dios tata danki danki pa bida su su hermano danki oh Dios tata pa bida su hermano su su bida Señor oh Dios bo boluntad den su bida tur cos diablo den e nomber di Cristo Jesus bendiciona bo ta iri su hermano den e dia chawero bo lanta mainta tambe bo ta bendiciona ken cu bin papia cu bo lo ricibi algo nobo e palabra di bo Dios ta yega un camino mande no por yega den e nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta Iris. Aleluya! Gloria na Dios! Un dia bendishoná papa. Nos ta bin pa nos ruman. Wendel, bendishoná bo ta. Gloria na Dios. Danki Tata Dios pa medio di Wendel today. Danki Tata o Dios den momento ku Wendel today o Dios na Sint Maarten o Dios kaminda ta biba ei. Den e nomber di Cristo Jesus Señor o Dios Tata e mei madrugá ke ta aki Señor o Dios. Bendishoná Wendel ta di ta huntu ku nos tambe den orashon Señor o Dios. Danki Tata o Dios pa bida di Wendel. Danki o Dios pa e famia o famia today completo na Sint Maarten. Danki o Dios Tata pa su pa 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 talaga nos tur. Danki o Dios pa e pa e. Presensia di Dios den bo kas awoki. Danki o Dios ku bo bin pa bo pan di kada dia Wendel. Bendishoná Wendel today ta den mainta ki Señor o Dios di gloria. E palabra di bo ka bira bibo ka ministrá den su kas ki tambe ta tormento huntu ku nos o Dios pa risibí lokual ku bo tin pa su trabou ta bendishoná su kas ta bendishoná tur su yunan ku serk'é ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus Wendel o Dios. Rumannan ban grita Na Dios danki pa nos ruman Wendel today di Sint Maarten Sint Maarten. Danki Tata oh Dios pa bini Wendel. Danki oh Dios pa e famia today su completo. Danki pa su trabou oh danki pa su yunan. Danki pa su ser kerido. Danki pa su kas. Danki pa su trabou oh Dios den den government building na na Pontville. Aleluya. Danki oh Dios tata e palabra di bo Dios ka yega biba den su bida. Danki oh Dios pa transformacion di homber aki. Danki oh Dios pa tur cos completo. Bendishoná bo ta Wendel e mente ki palabra di Dios ka bira bibu, ka ministrá. Danki pa sabiduria, danki pa konosementu, danki pa profundidat di bo palabra ku ta ser revelá den su bida. O Dios di gloria, tabata Dios di poder, tabata Dios lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitad. E mente ki ta un mente bendishoná, un mente tremendo, un mente glorioso, un mente kaminda bo poder ta grandi. Wendel, today sa, o Dios Tata ku ta abo, e portanan ku bo habri ta tremendo. Manera buki Revelashon ta bisa, nunka mas nan lo sera, esunnan ku bo sera Nunca mas lo habri Wendel un dia bendiciona pa bo lantamento no ora bo lanta mira djabièrnè ku bo yega den government building bendiciona bo ta palabra di Dios lo bo ta stral e lus ku no no por a comprende un dia bendiciona pa bo Wendel aleluya gloria na Dios asina ki rumannan wak cuanto ruman bo kontiende rumannan ministerio mi ta bendiciona ta yega riba djabièrnè ki na e momentonan oh Dios e momentonan ku Te djaluna tata danki Señor danki oh Dios danki tata oh Dios pa dia djawe danki ku ta bo poder ku ta bo palabra Señor oh Dios tur kos ta di bo danki Señor oh Dios bo boluntad ka ser kontinua den mente aki danki pa kada un rumannan nobo ku a bini Señor oh Dios ku a komprende ku tin gloria i nan tur ta tuma parti oh Dios ke tuma parti dje kurpa e kurpa manera Yeshua ta bisa oh Dios den buki di Efesionan sinku E ta bini bin buska su bruid glorioso. Anto e bruid, e bruid mester ta limpi, sin mancha, sin plooi, limpi, puru, den spiritu di bèrdat. Anto asina ki nos tambe, nos tur, o Dios ta bezig, o Dios ta formando e kurpa, ku lo mester ta den spiritu, spiritu di bèrdat, den e nòmber di Cristo Jesus. Señor, o Dios, danki ku bo siña nos di ta huntu den un akuerdo tur meinta, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo, e gloria ta di bo. Aleluya! Bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta, Señor. Ku bo a ministrá enteramente aki den nos bida. Ku bo a ministrá, o Dios, Tata, den tur kos. O rabababababa, Santo Dios, aleluya! Asina ki, rumannan, un dia bendishoná pa mi rumannan tur. Anto, asina ki, rumannan, no lubidá, djaluna meinta nos ta e fe shetor tur dia, di djaluna pa djabièrnè, shetor pa nuebor. Amen. Tur e rumannan riba YouTube, esunnan ku no ku nos no ta mira, anto ku nos ta esunnan ku no ta skibi nan nòmber, tambe ta bendishoná. Ta nos rumannan nos tur ta, pasobra e esfuerso, e poder ta di Dios. Bendishoná bosan tur ta di ta huntu ku nos. I tur esunnan tambe ku ta skibi, ku ta sostené e orashonnan i ta hasi orashon pa tur esunnan ku no ta laga mira nan nòmber. Nos ta, nos ta un, un, un ministerio liber, liber. Nos tin cuenta duna na Dios so, amen? No na hende. Ose me inta ki, e, bo apostel, bo profeta, bo pastor, bo evangelista no por tonto cu bo. Pasobra esaki ta bo relacion intimo abo cu Dios. Nos ta spiritual. Spiritual, nos tur ta hunto den un comunion. Anto abo den bo cas ta keda si oracion Anto, pa e komunion íntimo ku bo tin ku Dios bira mas fuerte. Anto esei ta nos trabou ku nos ta hasi, ministerio mi ta bendishoná. Ta p'esei nos tin, nos ta gradi, nos ta nos ta yama tanki na ruman Randolph, tanki na profeta Zoraida, tanki na Giovanni, tur e ruman di Facebook ku ta sostené e orashonnan i tur esunnan riba Facebook ku ta ku ta skibi nan nòmber ku no mira nada. Tanki pa e orashonnan ku ta sostené tur. I meskos tambe riba YouTube, tur esunnan ku ta huntu ku nos. Bendishoná bo ta Kenneth, bendishoná bo ta tur otro rumannan, Hubert Capello, tur otro rumannan, oh Dios, Marisa Hoy, Poppy Pacial, oh Dios, Naira de Castro, bosan tur, cuanto mas hopi cu ta sostene oracionnan. Aleluya. Gloria na Dios. Rumannan tur, un dia bendishoná, anto te djaluna cu Dios ke. Amen. Aleluya. So long. Te djaluna mi ta trempan. Yen yen di gloria, yen di poder, aleluya.